Boleh kita saksikan, inilah dia, Jegég Bagus Duta Jembrana. Dengan prestasi juara satu maling sandal tingkat banjar. Dija ring. Lecen bungut ayu dah. Jangan. Eh, cewek. Eh, cowok. Adi cara seperti semprot cicing. Sing dadi raga nyombongang daerah masing-masing. Pas. Ingat, di balik kelebihan ada kekurangan, tapi marilah kita isi kekurangan itu dengan kelebihan yang kita punya. Dunia, dunia, bener, Rek, dunia. Coba dunia kan panak menia jak pania, dunia. Selu lali aja lalu, Lek, selu lali. Kakak. Iya. Terus majalan, kira tiang ngoyong. Tukang kajar makanyam, nah ada tukang kendang, tolih mune pragina jegég nih dini nih. Eh, ada nih cewek asli, lihat tante sayang. Makanyam nak, makanyam. Manis deh. Antara sekaa gong ojang tukang kajar paling truna. Kari sekolah, Gus? Nggih. Kelas kuda? Oh, kelas 1. SMA. Oh, SMP. Bapak bulu. Batis, Bu, batis. Gus, sira pesengané? Ah, ngerti ya peseh. Siapa namanya? Nyén adané? Cenik nak kajaré adéng dék nak. Nyén keluber. Siapa namanya? Radipka. Ba ngelah tunangan? Ba, cenik-cenik moné ba ngelah tunangan. Jani da ngelén-ngelén nah. Seken letek enjit tiang. Da tukang kendang tepuk iang tolih. Ané kén ketolih ané né apa né né? Makanya da ngelén-ngelén. Beli tukang kecek. Ih, bagus tuh, wéh. Radipka, ngoyong malu nah, iwa ngerayu malu. Ada né trudang udah ngalih né celian. Adi kelat-kelit beliang. Takah gén gaya gén bulu sing misi kecek kéto. Nak kija bulun kecek kéto. Ayo beli. Kang Tijo, Kang Tijo nu majalan, udah kita makan gambar lagi. Ayo, bro. Nyah latek bener ke tukang kendang. Aduh, moto bagus eh. Engkén sing bisa nyedot tang kendang? Hah? Hah? Sebenar, oh. Ané kén lagi cedutan. Ah. Kéné, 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 penabuh mara tiang demen samian niki STT nggih. Truna-truna mriki? Hah? Adi, ampun lingsir samian niki. Ampun madué rabi. Adi jak truna-truna kéné nak dini dia. Eh, niki tukang gong. Truna. Niki kéto-kéto ora tiang demen. Tepuk tangan dumun untuk sekam gong tiang. Niki wau hebat-hebat, mabaju lengan lantang, udang gadang ceronak lumutan kan. Tapi tiang demen nyingak setelan riki. Niki napi wastané seka gong? Merdangga Jaya. Oh, né mara ganteng. Truna, Gus. Eh, pokok di nyén ja tepuk tiang makin ketawa dia truna kita. Mumpung tiang dadi nak bajang nya nawang ketemu jodoh tiang riki. Seca Ratu Batara sesuai sané minggah riki. Jodoh tiang riki, tiang jasa memilih ngalih jodoh. Yang penting bagus, maimbuh sugih kanggo. Énten ané truna niki. Eh, kamu tidak masuk bacaan. Kalian mau bulu, koné dong. Batis. Nembé tiang aturang ayah iriki punapi gatra sareng sami. Oh, yén bo becik ados tegul sirah bu sakit bu. Niki nak maciri, apa namanya, menciri khaskan nak makarya kénten nggih. Oh, ngiring cakupang tangan kara kalih makasamian. Adi tepuk tangan, Bu. Cakupang tangan kara kalih pangastungkara titiang. Om Swastiastu. Ah. Anak-anak, sekarang hari apa? Hari apa, Gus? Hari apa mara orang? Aing, Minggu orang mara dia. Oh, Sabtu. Ini libur kan lagi iki pli dene. Ah, sekarang hari apa? Hari Kamis, besok hari Jumat, besoknya lagi hari Sabtu. Jani tante matakon nah, mana tante apa mai malu. Kalau ibu bekerja harus nih baru dua. Kalau bapak bekerja harus, oh, mula dua. Kalau ibu dan bapak malam-malam bekerja harus, hah? Apa, apa? Singkirkan. Adi, adi singkirkan dia. Ini soalnya nih, ibu ajak bekerja malam-malam, adi singkirkan, mani nya tagihan pipis. Siapa nama? Ini paling dua. Siapa namanya? Ya. Satya, main bangun, bangun. Main ya, main ya. Sini, main jak wo. Main. Sini Satya. Ya. Ah, tepuk tangan untuk Satya, demen. Di kéné-kéné cara reunian SD diajak Satya. Asah potong Satya. Ajak tante telung asa umuré jani. Satya kuda umuré? Ini kan 11. Ini kan benar 11 apa 12? 11. Ba mabulu. Batis, eh, batis, eh. Batis, eh. Satya sudah kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6? Segan? Oh, asah jak umur telung asa. Tante telung asa umur tante jani. Satya sekolah di mana? SD 1 Guruan. Dia nak ngomong-ngomong, ada sing nyuang. Limo, yo. Satya bisa nyanyi? Bernyanyi nak bisa? Menyonyo bisa? Ngalih susu maksudnya, ngalih cari susu bisa? Ajak nyén ke pura? Ajak timpal. Oh, ajak timpal. Berarti ibu bapak sing mai karena disingkirkan gitu. Kalau busan kan ibu dan bapak bekerja kan disingkirkan koné. Yan ibu jak bapak bekerja malam-malam artinya nak lembur, ngalih apa dané, ngalih gaé tambahan, pang maan rezeki. Nggak boleh disingkirkan ya. Bila perlu dibantu. Biar bapak betenan, Satya duuran. Kerjasama yang baik. Bapak betenan ngudiang? Bapak ngarit, gitu, Satya duuran, besuet, Pak, gitu ya. Magending nya Satya nya. Bisa? Nya, Satya yang men sing bisa magending, bisa tambah-tambahan? Bisa, coba. Nah. 5 tambah 5 kurang 2. Kuda? Delapan. Betul? Né jani 11 kurang 5. Leh. Kuda man matematika? 11 kurang 5. Salah. Telah jawabannya. Percaya? 11 kurang 5. Kuda jawaban takon bin pok. Jawab, Nay. 11 kurang 5. Kalau jongkrak pang sing bah ya. Berapa, Satya? 11 kurang 5. Hah? Ih, jodoh man 1. 11 tun tengese dadua. Sing dah. Kurang 5, sasadin ban 5. Nu apa sing? Nu apa sing? Hah? Siap ni jadi betul nak pesu tengese sasadin je. Berjumpa dengan domis sekarang. Ada bapak Satya di sini? Sing, kakaknya ada di sini? Oh, do bergaul aja deh. Ané kén, ané kén kakak. Ané kén. Oh, ané minum dah. Jadi, apaan Satya né tonan? Beli misan. Oh, beli misan. Diolas do bergaul aja beli misan nah. Nah, atep gitu kadang sesuunan lunganya. Tuh gedé, Satya gedé. Tapi yang penting Satya sehat ya. Cium malu po. Satya nagih pipis apa magending? Pipis. Yén nagih pipis harus magending. Nah, magending nyak baang pipis. Magending idih nunas mic-nya malih siki. Gaya aluh Satya, oh ibu masaut gaya aluh Satya. Kuda nagih pis ke baang jadi. Coba magending. Satus. Oh, dibales satus, satus gitu. Coba magending. Magending. Ya, tante magending, Satya né nyawab bisa. Bisa. Ayo balik. Nia, mak pis Nia di kompék Nia. Pulau Bali, pulau seribu pura. Kéto anaké ngorahan, makejang demen lali ke Bali. Turis-turisé mancanegara lan domestik seneng nyingakin budaya adat Baliné asri. Goyang naé. Pura Besakih, dija tongosné? Bos satu saja tolih, ha? Dija Pura Besakih, hé? Anak petoyan mangkin di Besakih. Karangasem. Busan dija orang? Di Badung. Nyumun, Ben, Pak, nyumun, Ben, Pak. Pura Besakih. Dija tongosné? Oh, nah, Pura Uluwatu. Dija tongosné? Pura Uluwatu. Pura Uluwatu. Ané tunian. Ané tunian. Padahal tunian borang, ané tunian. Ah, genah mara dua, maan 200, 200, mara 400, nu bin telu jadi. Pura Rambut Siwi, dija tongosné? Duh, rina, duh, rina. Rambut Siwi. Bin mani sing nawang pé 100 aba kemu. Dija tongosné? Rambut Siwi. Rambut Siwi. Di Negara. Pura Batukaru. Dija tongosné? Né kanti sing nawang saking leluhur. Dija? Tabanan. Ah, di Tabanan. Apa di Wangaya? Ada bin besik ané paling satia paling nawang. Pura Kawetan. Dija tongosné? Kok Kawetan dia di Besakih beneh, kok? Beneh. Nah, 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 tiang engkén. Beneh, Kawetané di Besakih. Pura apa adané, Gus? Apa ya Kawetané né? Telepon mamak malu. Pasek Geger. Jakti bunge. Ané kén mamak satia. Bé, mara panakné mampes ya malu negak. Jakti, Bu, di Pasek Geger, Bu. Ah, tepuk tangan dumun untuk Satya. Né mara mental anak yang sangat luar biasa, Satya. Ini maan pé 100. Pang sah Satya maan pé 100, cium malu pok. Aman sing nyak Satya, né limisan né. Mau apa baju nggol? Langsung limisané. Nah, niki Satya nggih. Mana mic-nya? Nggih. Bu, panakmu sing ora makasih, Bu. Oh, nggih. Bu, negak makasih, Bu. Tepuk tangan pada pisan untuk Satya. Niki wau mental anak-anak yang luar biasa. Tiang nak seneng nyingak alit-alit. Mangkin pamekasné wénten titiang aturang ayah riki ledang tiang cauh-cauh matur nggih semeton iriki sareng sami. Tiang nak ngajak adi ji lakon ayu. Nak macet wau diki di jembatané nak borin tiang. Jalan nggih raga ben bedik ah sing ngidang tepang mobil manggon amat ya. Cek, cek. Yo. Pun wénten ngicén mic. Ih. Bang. Yo. Iya, kekerai, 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 kekerai. Aku dari tadi nungguin kamu. Aku dari tadi nungguin kamu. Kamu ini loh, jangan kamu kayak gitu pada Rai. Kapan aku keluar ini kamu ngapa-ngapain aku? Irip nu makutang di jembatan munyiné. Yo. Iya. Wih, dia jak uluh mik ke kéto kan. Né Satya ngelah timpal né. Yo. Kéngkén, Rai? Eh, mai sampun jantos sareng semeton né. Suba ramé penonton mabalih di sisi, suba ramé penonton mabalih di sisi, suba ramé penonton mabalih di sisi, pada Rai. Pang molas takon apa ramé. Eh, sampun padampiak semetoné riki cingak nah penontoné VIP samian. VIP kéngkén? Berkelas dudukné. Maksudné? VIP duduk di depan panggung. Mateduh ada, matajuh ada. Eksekutif wénten rika di balé dangin-danginé. Niki malih jebos sané malinggih ring kursi, éling nggih, Pak titiang Sobiah wau sareng panitia riki, sapa sira sané malinggih ring kursi wénten hadiah door prize malih jebos. Nika wénten, napi wastana berupa motor Nmax nggih. Di bawah tempat duduk dados balen linggah malih jebos nggih. Linggah, linggah. Berupa brosur. Amun kal meli tuh. kumasang di dealer. Oh, mamak né Satya ilang ya. Yo. Ya. Mamak né Satya kabur ya. Iya. Ini dong. Mik mati né anggon, né anggon. Jalan di, gén beras pang ada ajak ngaturang ayah. Belum. Belum di jawabannya. Penontonnya orang malu tepuk tangan ya, saya tepuk tangan penontonnya ya, saya masih nyak besar. Ampura niki nggih, tiang nak ngajak nyama memento saja. Tepuk tangan, ampun samian, ampun samian, tepuk tangan, udah memento. Déwa, jangan nom lagi ini. Rai! Ya. Truna-trunanya Madé Rai. Iya, ada macam-macam sekanggong truna. Kecuali nih. Be pasti dua lah panak nih. Sekan, ye, yo. Samian truna tukang kajar, truna tukang kecek, truna. Nih, truna nih. Oh, ini gaya agak lingsir. Ini tukang kendang paling truna, duak saja nyedutang yu. Tukang kendangnya, Rai. Ah, duak nyedutang. Nyedutang apa? Nyedutang kendang, eh. Rai. Ya. Suruh tukang kendangnya deka-dekain jantungnya, deka-dekain talin celananya Madé Rai. Tuh, itu patut dipertanyakan. Beli tukang kendang. Macelana. Sing. Oh, yo. Ya. Tukang kendang nak sing macelana koni. Wéh. Eh, yén sia sing macelana kok ngelendong dia. Wéh, lengeh, artinya jani datang sing macelana ya nak makamen jani nak ke pura ngaturang ayah. Oke, tuh siapa namanya, takonin dulu, Rai. Mau kalau di Kuto, se-Indonesia gitu gayanya. Siapa namanya, Beli? Jering. Jering ada nih. Yo. Ya. Beli Jering ada nih, yo. Apanya jering? Apa jering? Hah? Yo. Kéké. Bulunya. Ah, jangan gitu, nanti dimarahi sama jero mangkunya, nggak boleh bilang-bilang bulu-bulu gitu. Sangkal nak buangé bulu apa? Bulu kuduknya jering merinding artinya nawang. Ningah munyin ayu kéngkén ya jegég apa sing gitu artinya? Jegég. Nyén kang aku ini bawa jegég. Iya, aku jegég. Sekarang aku mau pesu di mana pesuang ini? Di sisi apa di tengah? Di mana pesuang Beli Jering? Jek pang Beli Jering je takon. Nah, jadi takon. Beli Jering. Mau pang nyak iya pesu, ija nak pesuang. Bo taén mesu. Artinya melali gitu. Ija nak pesu di sisi apa di tengah? Sisi tengah. Apa hubungnya di sisi di tengah jauh nih, nih. Iya, nak pesu di sisi melali, apa di tengah melali, ada kenalan di orang tua, gitu. Nah, apa jalan cara ngalih nasi selong ke jalan nih. Ayo. Iya, di mana jalannya? Ini lengah milu masih. Nak dija jak dot di sisi apa di tengah dadi? Di basangnya dadi. Basang kalangané. Oh, tengah kalangané gitu. Ada sen orang basang kalangan. Iya, kalau bahasa Inggrisnya on the center. Ah, tuh. Tuh, bahasa Inggris. Nah, jalan, Adi. Iya, sekarang aku pesu Madé Rai. Ya, di on the center. Jalan, Di. Pejekitané, Bang. Niki tiang lah adi besik. Kéweh tiang ajin. Jalan, Di. Oke, gedé. Ya. Kami. Jalan. Jangan aku ditepuk tangan, malu. Punapi, Bu? Ayo ngelah mantu cerekéné. Ayo. Ih, semangat, Ibu. Jadi, Madué oka lanang, Bu, madué oka lanang. Bu, kayun madué mantu sakadi niki, Bu, kayun. Madué oka lanang, ampun marabian. Ibu né nana. Aduh, waliang mantu né. Sing, artiné kan ngelah panakné cenian, begitu maksudnya, no. Belakang nyogak, Bu, ya. Engké lagi. Nengok barang. Awak, ya. Yang mana namanya beli jerit? Tukang kendang. Oh, né. Engké. Nak ya manyama jak penyanyi, eh. Penyanyi, ya. Anak Agung Raka Sidat. Wih, baru nak berang awak, nah. Lu kenyang nih. Wong kenyang nih, Rai. Lu kenyang nih. Misi gingsul giginé. Prajani selak-selak. Jadi yang beli jerit ngelah kenyem manis. Kenyem manis. Ayo, Bang, nak kenyem manis, ayo kan ngelah kenyem manis. Beli jerit. Aku punya kenyem manis untuk kamu. Hitung, hitung. Oh, hitung, hitung. Makanya manis, beli jering, asal bo di hitungan ketiga, jeng sereng. Nah. Eh, jangan diserengin. Tadi kata dia. Dia digoyongin aja. Apa orang gitu? Nyomor, nyomor. Oh, ayo. Ayo. Satu, dua, tiga. Ayo. Jangan diserengin. Ih, lengeh. Tuh kayak gitu. Makanya apa dah cero rangda kayak gitu? Nah, belum gitu, kenyem ayu, eh. Iya kan? Eh, beli jering bisa nggak? Kayak bungut Ayu. Kayak senyumnya Ayu, gitu, Nay. Senyum Ayu bisa nggak? Kalau bisa, tak jeman sekarang. Coba, beli jering, coba, coba. Coba, satu, dua, tiga. Apa kan? Beli jering yang makanya cara Ayu, cara ngalih seletan. Tadi sih gitu, legal malu. Legal, legal. Luir kadi. Asal ada nak ngaba kamera, ngaba HP, jani prajani nyeng-nyeng, nah, nah. Eh, né ben betén, ah. Nah. Jani asal nyén ngaba HP, konyang alih. Dikit yang lah hati beger begini. Sing lah nak ngaba HP, konyang alih. Nah, nah. Hai, hai. Milih nang alih kamera. Bih, nak basuh ngidang HP, pang nagih sama foto, nah. Jak beger sajan. Wéh, sing apa HP, yo, sing apa? Kéngkén dia cara dolong majalan. Nah. Itu cara dia gambar. Letak né berarti. pati jit ayuk jak bijering. Kéngkén batisé to semutan. Engkén? Rai. Engkén? Coba lagi kayak tadi itu. Nah, engkén ané? Itu kelenengnya nengok. Nak celangé peningal. Aku ninggal. Wéh, yé. Yo né opak nak lén uyut nang ngai gén né nang. Aduh. Engkén? Cemas, Rai. Bang aya agan tuun busan sing lelik-lelik bén kemo bén mai. Né linder amuné kalangan linga konyang jek-jek gén. Prajani ngaku cemas. Oh, cemas, cemas. Cemas tuh artinya gelisah, ya, kita sing enak badan, gitu. Sing. Man, man. Celana masuk. Man celana lah nih. Ané tipis. Wéh. Adi di kéto sambatin. Luung ke seragam seka gamal, eh. Engkén? Udang nih. Gadang. Ijo ngalih udang gadang-gadang tain sampi kan. Awak kira ini ada ijo lumut, tawang. Ah, ijo lumut. Ah, lumut ijo-ijo imut kita. Tawang. Ijo lumut tuh ijo-ijo limut. Eh, ijo-ijo imut. Imut. Ah. Yén beli jering hitam. Hitam. Hitam-hitam bangkit. Hah? Hitam-hitam bangkit? Bangkit dari kubur. Wéh. Dia macam-macam juga nak selem-selem manis gitu. Nah, artisnya nak kita selem manis. Selemnya ditu. Selemnya. Manisnya dini. Eh, aja bedik bisa di jemaat betén dangi né ngenah nih. Yé, nak udah nih dah. Eh, cegah kadang ibunya mau payas. Boleh ke ayu ibu ya. Ih, wéh, aduh, takon nak ibu madué sosial media kéto nah. Pasti, Mak, pasti ngelah. Nah, coba, coba, coba. Ayu Centil. Oh, Ayu Centil. L-nya telu. Ih, kalau Ayu aja L nih dia. Ah, pang harus gitu. Engkén carané maca? Ayu Centil. Coba. Ada latihannya pang ngidang gitu. Engkén carané? Latihannya? Ah, latihannya. Coba udah baju gadang tuh, Ayu Centil gitu. Udah. Ayu Centil. Eh, jangan gitu, nanti. Eh, sekali, dia ngudiang orangnya. Lo apa? Eh, jangan. Sing né, nak ngudiang orangnya sekagong nak dua gitu, maro ada sing orang. Oh, ada sing orang lagi. Mbok follback, Mbok, gitu. Ya, nanti tak blokir, Mas. Wéh. Tak follback kita. Oh, follback dah nih, follback. Nembé ngaturang ayah iriki, mangdané cauh-cauh matur, inget cara muruk ibi saya. Ampura, Bu, nggih, niki nak wau ibi latihan. Mang ibi lisan mangkin praktek. Nu ya inget coba. Coba. Oyongang batisé. Nggak boleh kedék. Kan ané kéto sambatan ibi tiang. Ai. Ngoyong dulu. Ai, nggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Jero mangku sané banget suciang titiang. Ngiring cakupang tangané maka kalih. Sampun, dah tepuk tangan. Cakupang tangané maka kalih. Sampun sami. Sampun. Ai nggih muspa puyung awit. Itu panca sembah sontok ini. Ah, itu panca sembah anggo praktek agama, apa mani? Tuh, sing, ané jani tuh, ngiring cakupang tangan, tangan jani, ané kéto tuh. Sakal orén malajah nongos beli banjar ké ngalih wifi ké né. Sané makta HP genahang dumun HP-nya. Nah, tuh bos sobiah siki-siki. Bapak-bapak sané kantun malanjaran genahang dumun lanjarannya. Bahasa Indonesia, bin bahasa Bali. Ibu-ibu. Sané kantun makta panak. Sabatang dumun panaké. Eh, lengah-lengah. Kamu kéto kemarin kamu. Apa? Saya kéto. Eh, ibi orang tuh sama kan baru padaan. Gitu, nih. Sing, tuh kan nak ibi, sakal orang ibi néto nak lisan, jani praktek. Artinya wénten nak ibu-ibu, bapak-bapak sané nyanggol panak genahang di samping. Genahang di sampingnya panaknya ya. Angge sampun sami. Ampun. Panganjali. Om Swastiastu. Cara masuk SD misi orang panganjali. Tak kenal maka tak sayang, perkenalkan wastan titiang Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Wéh. Adéng-adéng. Nah, adéng-adéng. Aduh, sing nak nyuang ada, nak adéng-adéng. Tak kenal maka tak sayang, adéng-adéng kan adéng-adéng. Tak kenal maka tak sayang. Ah, benar. Wastan titiang Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati, Sintli. Apa? Lali, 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 lali. Jangan, jangan dikene. Maksudnya? Sakali gisiang kedeng mik to, linin entungan, ané aba menék kéto naé. Linya entungin. Ah, nasi dori adané paling neton lia entungan, aba menék. Nyumunan. Radén Ajeng. Ah. Ayu Centil. Nah. Sintliawati. Gitu. Oyong, bangkiang sing gitu sing ah. Radén Ajeng. Radén Ajeng, Ayu Centil, Sintliawati. Mi. Jadi kéto Radénnya. Mi. Sintili ya, kéto. Oh. Radén Ajeng. Enggak gedé malu gitu ya, nah. Radén Ajeng. Radén Ajeng, Ayu Centil, Sintliawati. Sing LI itu langsung baca ada Sinti Liawati. Iya langsung I ja A to nyambung né ton do pegat anga do atep anga. Radén Ajeng, Ayu Centil, Sintilia. Sing Sinti. Wéh. Eh, ibu-ibu dini nak apa ngerti né lengeh. Aduh, jangan anak lengeh suba ngorang, jangan. Nah, satu sampai benah yo di diana pelih nak pelih anga. Aku sudah bilang tadi Ayu Centil Sintiliawati. Sing Benar. Abén, bé. Bungut, Sintilia. Bungut kuang presiden né kéné lah hadir. Sintilia. Sintiliawati, umur tiang mangkin, yusa tiang, kuda umurnya? 17 tahun. Konén 50. Sipahnya. Tiang ngerah jodoh ya, Riki. Tiang ngerah jodoh, Riki. Yang mana punya anak cowok di sini bawa. Cara makin dia kucit kan. Sini bawa. Sira madué oka truna, dados tiang kenalan, gitu, sini bawa, cara Sira madué oka truna, dados kenalan. Konyang sing adanya. Oh, ya né juang ukuran ketelun lablab sing lebong. Kadang petak ngamah peto kan. Kadang rai batu bulat kan, Cang. Mana aja coba, yén mula seken Ayu bisa ngerayu, ngalih jodoh dini. Coba tes, bang geningan, bang beli jering. Di jering aku punya lengis tanco. Oh, geno. Pang sing jering. Aduh, beli jering. Lengis Thanos, bang, jak uyah lengis tadi. Ada gitu. Pacak nasi jembet talu. Jangan gitu, nak, eh. Coba magening. Bisa magening? Bisa. Munyi cara jempit, bisa magening? Bisa. Nah, coba magening. Sing adané kal ngidang nang ning. Oh, ya, magening. Ini tepuk tangan nih. Eh, tepuk tangan tuh artinya luang udah melaib, dia berhenti. Dengan tiangé tekén beli jering. Dia liu ada né seleman. Wéh. Dia bin liu ada né bagusan. Kéngkén, Dor. Tiang tetep cinta beli. Wéh, sing misi, tok, sing tok, kata-kata. Mana toknya? Tuh, tukang kajar di muka. Hah? Tuh, nih tukang kajar. Apa tukang kajar? Kan tukang kajar ada nih. Tukang tok. Itu tukang tok dia. Coba bunyiin. Kan tok bunyinya kajar nggak gitu. Ini lengahnya sejatinya nenek. Dasar atin tiangé suba jamak beli, kéweh tiang buin ka lain hati. Dia pin kadang beli salah tampi, dia pin kadang ngaé sakit hati. Tiang tetep cinta beli jering. Ngalih kenyem manis cara beli, ngalih perhatian cara beli, ngalih ané nakal cara beli. Tiang kéweh buka siapé mataku di bawah. Tiang nyerah ulian tiang cinta beli. Buka sampiné madusa cunguhné. Tiang nuut ulian tiang cinta beli. Nyerah tekén beli, nuut tekén beli. Ulian kéweh ngalih. Stop! Bisa kasih. Ulian kéweh ngalih ané cara beli. Eh. Beli jering, wéh. Beli jering, yané anggon kurenan, sautang idéngné. Sirah uyang-uyangan, sing ngidang mayah bulanan, orang tiang kesisipan di kawitan. Ulian telat ngancit, basang centilé melejit, orang centil kesisipan di kandang kucing. Oh, beluang begending cai ngemenyah-menyah, apa kandang kucing? Najan kéné potong né nyak ya beli jering lah né. Coba nah. Apa coba? Beli jering mau main-main nyoba. Pengen. Coba nah. Coba artinya lebih dekat. Ah, beli jering coba dong. Wéh, sing kéto. Kéngkén koné coba. Ini mana lengah nih, dan ngudiang urip nyak. Artinya coba lebih mendalam kenalannya gitu. Beli jering takon, "Belah kurenan. Ingat juga sigal ke Klungkung." Awak sing matakon teka lem turi kau ke bungut. Sakal takon nang malu. Beli jering. Wong lah kurenan. Kondén dua. Cak yang cerita dini dua-dua lah kurenan. Dua-dua. Berarti kondén dua, man selah bensin. Au ah, negen, negen nih. Takon bensin nah, takon bensin nah. Hah? Kurenan empat ampun madué istri. Ampun, nih manis kenyem nih tuh. Eh, demen cang rai. Demen, eh? Ané ini marah demen. Kén, jak beli jering. Mengingatkan cang tuh néné yang kecek-kecek nih. Oh, tukang kecek ah. Ya. Kéngkén mengingatkan kéngkén. Ajak kak cang jumah. Adi jak kak di mana bagus tak kenyem nih manis. Eh, bagus kok, kak cang jumah bagus, masih 16 misi sujénan. Lén itu yén beli deton sujénan kanan dan kiri teh manis, kak teh pro ada anu. Lengah. Kak né jumah misi sujénan koné. Nak gigi terang lah. Asing sujénan. Lengah, néné patuh sujénan. Patuh cang pidan. Pidan dua sujénan, adi jadi 16 misi sujénan. Orang nak gigi ni hilang ke bawah makenyem gitu. Ya belinya siapa namanya? Sing engkén di pang mula, sing engkén kenalan pang mulas mau vaksin. Ini ada aneh. Nggak boleh bilang lak gitu. Ini ada apa? Lak. Wah, gitu. Segala kilo tuh kuping. Siapa namanya saya? Siapa namanya? Agak cenik ndek munyi nih. Bahasa isyarat artinya itu apa? Aja nih. Aja nak ngomong bahasa isyarat. Eh, dia nak dua bahasa isyarat. Engkén mara, coba isyarat engkén. Coba. Lengah-lengah. Eh, bahasa isyarat dok namanya gitu. Dok. Mam keto ya biasanya. Eh, kadang nak kolok nih, Dona. Bah. Ini ngudiang urip nyak nih. Beli Kadek Lola. Apa beli Kadek Lola? Ada kurang dia uli ya. Beli Kadek Lola namanya. Sing, coba takon siapa namanya? Siapa namanya? Bah. Halo, senai, jejah nak kadi takon. Halo, sing. Heeh. Bah. Ini nak carane. Boleh ya, ayu ya, ayu centil. Wah, sing lapé, ada webcam. Sing dadi nak kéto. Ki kéngkén caranya ngomong. Yé, sakal jani no, pilih raga ngalih jodoh, apa buin dadi nak bajang. Pilih nang yén ngalih jodoh, tuh, tuh, nih, truna-truna kéné alih, ah. Bila perlu, alih jodoh sugra, titiang jero mangku, tiang cingak, nah, apa kompék tebel gedé. Nah, kéto, bila dia kéné paling saya mabekal pip, sedot nang pang molas, bot lah. Sisané ngidih bo liquid. Oke. Ah, ngidih bo liquid. Yén lah liquidné roko, idih da makatih. Sedot, lepus-lepus da makatih, ha. Jero mangku rén rai ngalih. Cingak nah, oh, nah, sekadi jero mangku. Pokokné nyén ada bapak-bapak ngaba kompék tebel nih kéto alih. Tapi cek masih. Kéngkén. Apa sisiné mako dasar. Sekali harus cek pilih ngalih. Eh, cang pidan taén ngelah kurenan, eh, kurenan adi. Ah, ngelah tunangan mangku. Ba makiré mawinten kang rai. Wih. Eh, coba kerau-kerauan cang juga. Oh iya, ngelah tunangan jero mangku bisa kerau. Cang mangku milu cang kerau-kerauan. Oh gitu. Sing dadi narbe sampi. Eh, narbe sampi sing dadi kerauhan cang jumah. Sing dadi. Liwat peringkit ben cang kerauhan di jalanan. Adi kerauhan dia. Mau balik cang TV. Hah? Nepukin sampi cang di TV ben cang kerauhan. Nih, mau jelema sugesti nih, cok saja. Kan artinya apa cocok aja jero mangku, eh. Ya, oh, cocok. Jak mantan cang pidan tuh. Cocok. Gua mikirnya nganten buang cang juang pada. Ya, ada yang buang dia. Eh, yang buat cinta sama cinta, jalankan. Boh. Suba cinta sama cinta, ya kepercayaan uba cang masih kal dadi mangku kal mengkere mawintan cang. Begitu. Buung cang juang, Rai. Nah, di buung ni masih cinta sama cinta, bo bakal ngiring dadi mangku, kene jeneng mangku. Aduh, kengken ya betara ne ben mani ini. Ih, nak cang sai kerauhan. Oh, kerauhan tuh kengken mana? Sontok mana? Oke, kerauhannya. Eh, jangan digituin aku. Eh, buung cang juang, ah. Ada buung dia. Eh, men cang padahal suba setuju, bapak cang suba setuju, belin-belin cang suba setuju, buung cang juang, Made Rai. Eh, iya, suba keluarga jangkep setuju, terestu adane tawang. Uba ya keluarga cang suba restu. Man, man. Buung cang juang. Adi buung dia. Kuran ya sing setuju. Eh, lengah-lengah. Ada nak alat kuran timpal, lengah nenek nak. Yan raga bajang, ane truna alih, yang penting kompek ni tebel. Oh, gitu. Ah, di seduk basang kija ajak melali. Ke mall, gitu ajak, paling sing ke kota Tabanan melali. Yang ngajak nak mani-mani ne sing lapis, kija ajak melali. Iya. Paling sing linang-linang ke di jalan, seduk basang lumpiang, benar biang, dong cokor dong bebesik, ah. Benar. Ah, yang ngajak ane truna-truna kompek ni tebel. Liu no ajak mabelanja. Berarti spaghetti, puyung hai, pecel lele, sing ada pecel lele, lele ya pecel. Ye, ada peternak lele, apa ibu udah bungkal kali. Pasti ibu udah sai pecel lele. Dagang lele ibu tuh. Dagang lele. Artinya lele, contoh ya kena ngubung lele. Oh, pecel-pecel. Ah. Oh, di kepalanya pecelin. Ini nama. Sontok nanti. Ya ben sekali ini, nah. Oh. Jadi kene nah, pang ngidang milih ngalih jodoh, sambilang ngigel semeton riki pang polih ngaturang ayah, ayu pang maan ngalih jodoh. Nyak. Nyak. Jero sekan kong, gambalnya ya bos nggih. Jero mangku kayun ngibing. Weh, udah aja jero mangku. Udah jero mangku. Rubah pengalaman yang dulu dong. Nyak, nyak nepuk sapi jero mangku, liu nepuk sapi kerauhan ke gayanya. Eh, jangan keras-keras gambalnya ya. Ah, ah, engke lah nih. Nanti kerauhan aku. Nepuk sapi kerauhan kan. Gambalnya pasti joget. Nih. Ah, tuh, Bo. Anu kompek-kompek ke kebal lagi. Tuh, balik. Ah, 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 ah. Aduh, cocok, cocok. Pedoleh, Cang. Bos, yang kompek apa nene? Bas. Ah, matangi aja, Bos. Ini matangi aja, Bos. Juragan tuh, ini juragan. Juragan beras. Minta izin dumun sama istrinya. Apa bangsa ada kurang lagi? Bangsa ada kurang nih. Ada ngomong beda, raga marah. Adi cara nak ngejuk siapa? Eh, ngarep. pusaka. Nih, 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 yang ini. Nih. Nah, nah, tuh, betul, betul. Menangi, menangi. Arya Kamandanu tuh. Tadi dua melakukan. Ayo, Bapak, pakai kacamata. Ini, eh. Ya, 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 ya. Ini baik, kacamatanya. Nah, mriki aja, Bos, ngedangi. Ya, cara ngedang sampi, centil ini, nah. Ngiring. Jalan. Mriki, nah, mriki, mriki. Eh, malih, eh. Tukang beng. Ah. Ayo, menangi. Aduh, Arya Dwi Pangga bakat. Bakat bersih. Eh, kita ngomong, nggih, sareng istri, nggih. Yén bo ngébét kéné barong jak rangda, Bang. Dadi rangda sik, di barong sik, nah. Eh, Satya dadi ikut nih, mai. Mai Satya, mai Satya. Mai nah Satya, mai. Mai nah, mai nah, mai nah. Ayo, di rangda, di rangda. Rangda apa mau ikut jadi nih? Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Iya, ayo, ayo. Bapak, Bapak kan orang yang dadi rangda, eh, dadi barong. Adi dadi ikut rangda. Cuma jani di Tabanan ngigel ada rangda mau ikut. Nah, naik, aduh, saya nyuang, ngoyong, ngoyong. Nih, besik tukang unying apa ngalih basang, ya, nah. Yé. Eh, nak ngudiang létana. Ikan tu. Ah, kasih mic-nya, kasih mic-nya. Neng lah ide gambar rangda. Tanggung jawabnya jani. Ayo tanggung jawab ya. Jangket bungut jangan. Halo, caranya pilih antara bapaknya apa Gus, eh? Yang itu aja. Ah, coba orin, ah, coba orin. Dijaring. Belitin bungut ayu dah. Eh, ada sudah orang belitin bungut, dengan gaya kanan. Ini kan tukang ibeng naik. Eh, boleh, mau, boleh. Eh, tunggu dulu. Eh, lama-lama. Boleh, naorin. Kondo nak ngayah apa marah luung je igal ni. Semangat. Bungut yang nyangket. Sama-sama. Eh, paling agat bapakné ka pangibingné Malun tawang. Adi agat. Ya, bapakné Malun cara kéngkén ya cara meleteng siap caru bapak. Beng angin, beng ngawang. Ngibing ajak tiang cara meleteng kucit. Iya. Ah, ini cara ngejuk kucit. Tapi yang bapakné agat. Agat dengan? Mara ngibing pengisi bangkiang. Agat stop gambelané. Angkel ané. Oke, deh, kerawat jantungnya. Eh, jangan gitu, eh. Apa jangan gitu, eh? Coba bang, lagi kerauhan, kayak nang. Bedinga. Apa? Orang. Maju, maju. Eh, mana, ibeng, ibeng. Artinya alit-alit dini tangar. Tangar. Yan né bakat usut bisa ngelalin. Oh, gitu. Adi membok main wo wo gitu nah. Kakak, kakak. Kakak. Main nang ibing. Sing maju, oh. Enggak maju. Eh, jangan ya. Jangan maju ya. Nanti ngelalin kamu. Ngelalin, melali, melali, ngelali. Oh, ngelalain. Oh, ngelalain. Tuh, beliné Satya ya, beliné Satya. Beliné Satya. Jegog, jegog. Tukang jegog. Apa cara Vespa potongné, Puk? Vespa tuh kéngkén? Bodi gedé. Hah? Coba toleh knalpotné sih jenik. Nah, mana? Pancen motor kan ya, bangun. Aduh, ah, sekan berarti jenik. Knalpot Vespa, eh. Mana, main? Main, main. Eh, bepancingan. Ning udah orang nyak nih. Eh, milu-milu tukang jegog. Alih nah, alih nah. Nggak mau dia. Cium, cium, tadi cium, cium. Rai. Ya. Pang sing makelo cuaca, oh, suak, pas suak. Pang sing makelo gerada-geruduk kéné sekaruan entek, ah. Tetep gantin. Itu nah, tetep nak uling dunia nah. Yang moné ngelah adi listu ayu, jegég nyelolét, dija bin maan ngalih sai. Dini ké sesek goréng aliang di jagat buruan sing ada nyamin pada. Sing ada nih nyamin. Ah, apa buin dini raga ngaturang ayah ring Linggapura. Di Linggapura jani ngaturang ayah. Ah, nah jani ada sayembara pemanding oto. Ada apa? Ada sayembara. Ada sayembara? Ah, benar. Ih, sayembara kéngkén? Sang Prabu madeg dados raja. Mangkin nak kari anom, kari truna. Apa anoman ragané? Apa anoman? Awaké artiné nu truna. Oh, nu truna. Pang widang menék tahta, ngalih ané madan rabi. Raga sing dadi kéto. Di sing dadi dia. Yén sayembara ada sing cinta sama cinta namanya. Harus cinta sama cinta. Yén hadiahné gedé, hadiahné tanah 2 hektar. Oh, tanah 2 hektar. Tanah 2 hektar, sampi 118. Sing ada nyak. Sing, Rai. Sing beneh pejalané to, Madé Rai. Men jani kéngkén? Eh, jani melali malu ke tamané. Né ajak busan ngalih koné jodoh, waliang jodoh sing nyak. Tapi sing tidak dengan cara begitu. Sampi 118, setiap nepuk sampi, pang 118 awak kerauhan. Iya, jano. Ah, ben coba uji coba, ben kerauhan yén nawang seken nu ilmu kerauhan to. Kéto mawinten cang dadéné. Aé do, bo. Awak maketut, jero ketut, Pak. Eh, raga jani luas malu ka alas, sing ngalih bunga. Yén nawang ditu maan nepuk nak muani bagus-bagus, to milu sayembara sing dadi kéto. Sing, raga ya. Sing, do ada peraga muda-muda sayembara koné milu. Ilinge nak sing nyak koné ngalih sayembara nah. Ngelah adi kéngkén ja kitané niki ngelah adi bajang besik ke gugu mbok kéngkén ja. Ka alas, sing malu jani. Jani ke alas, eh. Ngalih udah. Ngalih bunga, oh, ampun ngalih bunga. Mapayas, pang nyak jegég. Oh, nah, ya suba kéto. Kena adi anu dot melajah masekolah kal bang imbok ya bani suba ada nyet ka ngalih jodoh. Ngalih jodoh pasti dadi bajang tua. Nah, kéto, bener, bener. Nah, jani jalan nah. Jani jalan, jani kasih dasar. Ngalang kasih nak doh pemargi ke tetama. Madé Rai. Jalan jani jua dabdabang. Jalan-jalan mendadak di imbok dua jua mangiring. Jalan jani mah. Tenang luweh. Mbah Bantal Sumping. belakang tuh gendingan. Bantal sunting. Bantal sunting. Esa. Tua tak mara kebita barak mara celek ngetak-tak. Eh, tugtugan ah, wén, wén gamelan. Aja. Adi pegata, adi. Bantal sunting. Terus dong, nih, udah dunia, Raha. Ané lénan, ané lénan. Guys, apa? Ané lénan. Sing misi dia. Sing udah kena ngomong nih. Sing ae. Eh, beler-beler ae, Bang. Wah, bantal sunting. Terus tuh. Ané lénan, ané lénan. Ayo, kondén. Satu otak mara kebita barak mara celek ngetak-tak. Bantal sunting. Sing betak-betak. Terus, terus. Bantal sumping. Juar. Musuh tuh. Wis bantal sumping. Keren, mula gaya tukang ugalé keren. Enggak. Makanya kajar, tukang kajar ini kulit nih biru dongker nih. Kadi kéné wali. Iya. Ciduk letak, Cé. Man? Jak dua. Hah? Cang sing tuh. Man? Né di depan bo asik tepuk cang. Begitu? Né di duri bingung. Kén. Tukang gong. Nong, nong. Woi, bingung ngesah. Tawang ciduk. Nyén. Iya, berag ulian jepit gong gitu. Aja. Bé aja. Si ngomong cepok aja. Aja. Tapi luar biasa. Oh, titiang nunas tepuk tangan majeng ring penabuh dua ini. Penabuh saking Sanggar Seni Sanggar Seni, Sanggar Penabuh saking Karya Agung Mamungkah Ngenteg Linggih. Duh, itu judul karya dini tuh. Aja. Penabuh napi asal lo? Akah Biu. Akah Biu. Seken do, nak yo ci uluk-uluk ci. Nyak kan, né kan apa né? Eh, dongkang hidup, eh. Jangan dakon seken né, Akah Biu. Nyenek kesaingan gaya lagi. Penabuh apa nane? Merangda Jaya. Sanggar saking Sanggar Jaya. Merdangga Jaya. Sing bisa maca né. Sing bukan sing bisa. bisa maca. Man. Saru. Sing saru pun monto jelas ngendih misi caleng rando, misi mata satu, mereda apa tuh? Cai patuh, cai. Aja. Sing ngerti apa? Meredaga Jaya, yaitu ada di Burua. Eh, nak kéweh-kéweh nggih adan gumi, da ubah-ubah adan gumi, nah. Burua. Apa? Buruan. Oh, Burua, bo bener. Eh, awak busan mai kéné, selamat datang di Burua. Eh, adan gumi nak luung-luung. Apa? Buruan. Burun doh. Eh, pas awak mai nak tangkebin don, ke Burua dada. Halo aja ciale pembenaran. Oh, ini bo madan désa yang tidak pernah suka lelet. Adi, adi ya? Buruan, buruan, buruan. Tuh, nyén makanya awak mereneket, Bu, duda kéné. Buruan, buruan. Kita musput dulu. Buruan, buruan mapayas. Buruan, buruan ngopi gitu. Buruan pentas, kondén manunas kopi ibu pentas. Makanya dini buruan konyang. Aja, dini nak sigap makajang. Sigap. Puih, hebat. Hebat. Busan cang maroket dini. Oh. Pecalang ada di majaga. Jak 16. Adi man medek pecalang. Ih, coba medek 16 liun. Adi? Oh, 16 tuh, ditu pat-pat, ditu pat-pat, dini pat-pat, ditu pat-pat. Sing kena buen. Sing ngai kena cepok cang jak dua ditu majaga pecalang. Oh, jak dua. Jak dua cang teka lingkangin seret gitu. Seret. Tuh munyin apa seret gitu, tuh munyin apa? Sing maksud mobil cang, kéngkén. Gitu, gitu. Oh, panas dalam, panas dalam mobil ya. Nah, nah. Tuh, kan teka yang. Stop jak pecalang. Nggih. Stop, Pak. Jagi lunga kija niki. Munyin mobil nu. Nu. Begitu? Swastiastu, Bapak. Ada cara cicing. Cicing kan nyamlak gitu, Bu. Sing gitu. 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 Tuh mobil asma war gitu. Takoné jak pecalang. Takoné jak pecalang. Oh. Swastiastu, Pak, jagi lunga kija niki. Oh. Saut. Nah, anggap nak nu munyin mobil, oh. Swastiastu, Bapak. Ah. Tiang jagi ngaturang ayah driki ring wantilan Pura Dalem Buruan nika. Bener. Oh, niki ampun, Gus, tempatné driki, gitu. Dan jadi jalané niki, Pak. Wantilané dija, gitu. Oh, sing maksudné dini, bo dini, dini, gitu. Né ora tujuan wantilan. Mai tujuan. Men tiang dija parkir, Pak. Oh. Oh, parkir tenang, dini, dini, macelep di selak-selakan saka né macelep. Oh. Pokoknya bawa pecalang, wah, lah, terus, Pak, kiri, kiri, Pak, kiri, Pak, terus, Pak, terus, terus, Pak, terus, Pak, terus, Pak. Munyi nak, cai. Udah besonik gitu. Aduh. Terus, Pak, terus, Pak, terus, Pak, terus, Pak, gitu. Memunyi mau mobil cai, sing gitu, sing gitu munyiné. Oke, oke. Terus, Pak, terus, Pak, keret. Oh, Pak. Apa tuh mau keret tuh? Bo mau kosot di sakan gitu. Maro rino op. Mau kasepa. Pecalangnya. Kasepa. Kasepa, ngurai kasepa. Kasepa ada apa? Nih, kasepa ada. Tuh sipa ada. Kasepa tuh kan bener dunia orang. Dunia tuh nyén. Adin dek, mbok dek Nia nih. Kan dunia, dek Nia, Mang Nia. Sing dunia, dunia kan bener dunia tuh. Tuh bo dunia tuh nyén lah panak emen Nia. Eh, nawang jit tabuan. Nawang? Tuh bu sep-sep mo. Si besar bunguté. Dunia, dunia, bener, rek. Dunia. Tuh, bu dunia kan panak menia jak pania, dunia. Selu lali aja lalu, lek. Selu lali. Kayak gitu sih ngerti deh, pas sekan lah si Ordo. Nih jani, dunia. Oh, tunin, tunin. Tunineng dok, nyé benta tunineng. Sing kan jani orena tunin, orena tunin. Tuh, bu tunineng tuh nyén. Gamelan raja, gamelan raja. Engké dok. Tunineng, ninung, ninung. Si Cas ada ngerti sekan nih. Tuh, bu dunia bagus ah, uraha. Yuk dunia. Carum plega mua. Maksud cie? Dunia bener orain pang sing kati mekoroda tuh. Apa mekoroda? Apa mekoroda? Tuh, nek tuh, tuh mekoroda ada. Ini mekoroda dunia. Sini, jet, jet, jet. Jetnya. Jet ban mekoroda. Grrr, gitu. Dia dega. Adega. Si adega ada tuh. Oh, nih. Oh, ini adega, ini adega. Ini adeg enggak dah nih? Apa? Adeg. Adegeng itu apa? Adi amah-amah munyi jak yo adeg. Eh, cang nak uli Kodia, uli Denpasar yang orang ni adeg. Orang ni nggak tahu apa, Cuk. Ah, né malu cang nawang, Cuk, ngudiang sing dia. Cucuk ditu to, Cuk. Oh, né beli ngora Cuk Lor gitu bisa. Cuk Rol tengah tuh. Cuk, nggak, ih. Ih. Nggak pernah gaul gini dah, susah. Apa, apa, Cuk, apa, Cuk, Cuk? Cuk, Cuk, kasih tahu dia, Cuk. Hah? Apa ké koné, Cuk, apa ké gitu? Oh, Cuk bapak né. Tadi gitu. Men Cuk apa ké? Oh, yén di Negara. Apa ké jak ibu ké kan? Bapan ajak mémén gitu yén di Negara sing apa ké. Oh, yén di Denpasar gitu apa ké, ibu ké? Oh, iya. Di Negara yén bas liu misi uyah maro. Iya. Apa ké? Dah, Pak, pakah. Gini maksudnya, Cleora ini, Ci. Ini Cuk, Cuk tuh artinya nyetrum. Kan benar, Bo, nak misi listrik. Nah, itu bukan Cuk celak, jeng, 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 nyet. Nyén ané celak tu nineng. Yén Cuk celak nih. Cuk tuh artinya yang di itu, di Denpasar tuh, hai kawan. Oh, cai berkawan ajak Cuk. Sing lemo ajak matimpal. Eh, nyetrum bungut ya berarti. Sing, hai kawan, kén, hai guys, gitu dulu. Oh. Hai guys. Oh. Guys apa tuh, guys, guys, men? Kan sing artinya tuh, boh, hai guys, hai kawan tuh patuh tuh. Ajak apa? Hai Cuk. Oh, hai guys, hai kawan, hai Cuk tuh patuh. Berarti Cuk tuh kawan gitu. Kawan. Oh, Cuk sama dengan kawan. Patuh artinya ajak kawan, ajak guys gitu. Oh, berarti Cuk tuh sama dengan kawan. Oh. Berarti yang orang, "Hai kawan." Hai Cuk. Ah, oh, patuh dong. Patuh. Yang jak dua lah, das. "Hai kawan-kawan." Hai Cuk, Cuk. Cuk, Cuk, iya gitu. Meludih nak Cuk, Cuk gitu. Ya dini sejak liu, "Hai kawan-kawan, kawan-kawan, kawan." Hai Cuk, Cuk, Cuk. Liu man nyucuk dini. Eh, nak gitu, nak semua. Kalau udah rame gini sekali dia bilang, "Hai kawan-kawan," gitu tuh. Tuh bukan hai Cuk, Cuk. Oh. Eh, cepok kayak ngomong, "Hai Cuk," gitu. Oh, cepok, cepok. Oh, cepok. Yén pang pindo nyana sanggah ané di beten penjor tuh. Hah? Sanggah kawan-kawan ada. Adi, men sanggah cucuk tuh. Eh, tahu aja. Iya. Yén sanggah di beten penjor tuh madan sanggah kawan-kawan. Oh. Jero mangkuné pedalem. Adi gitu. Kéweh mamantra. Engké contoh. Coba mabanten di sanggah kawan-kawan tuh lén mantrana. Ah. Oh, Ratu Betara sané malingga-malinggih kiri-kiri sanggah kawan-kawan. Pesawat Ida Betara. Engkén. Lagi santai kawan. Eh, jero mangku ané mamantra tuh pekakné dunia. Sing, dunia, té sing ngerti apa? Main gobokan. Sing ngerti uling duni. Né kan jani, tuh dunia tuh, dunia gitu. Oh, jani ngajak dunia mai. Nah, artinya yang tadi, Cuk, ih, orang ini goblok kan. Ici. Dia, apa itu tadi? Ini orang nih. Mana gua golbok? Kok apa goblok? Oh, tadi itu. Goblok dia. Glok, glok. Ké, ké goblok, Cuk. Ké, ké. Nyén ké. Ké. Si cagalar dan caudang ké dia. Iya, galar yo sing ké. Dia jangan bacot aja ké, dicoba. Adi kok nyanga maden ké, adi. Awak pondal yo galar, onyu ké, adi. Ké, ké, ké dot ini kamu, kamu. Oh, yén di Denpasar ké itu kamu. Apa? Ké itu kamu kono. Ijo cuman bahasa ruwet-ruwet gitu dia. Aja. Yén di Bangli kamu tuh ci. Oh, yén saya? Sa. Oh, yén di Negara kamu tuh Iban. Yén saya Iban apa Iban serep? Iban teng no. Iban gitu yén kamu, yén saya awak gitu. Hah? Yén saya awak. Oh, gitu. Oh, yén Iban tuh kamu, yén awak tuh saya. Eh, lebih simpel aku ké gitu aja. Oh, kamu? Ké, aku tuh simpel. Kalau ngomong terlalu panjang-panjang tuh nggak suka tuh. Oh, berarti yang di Denpasar orang kamu ké. Cukup ké. Ké. Oh, berarti yang itu kamu ya? Itu salah-salah cang ngorta jak ci. Kalau mau gini loh maksudnya. Tuh. Nyén nguba ituké to dunia. Wah, sing, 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 apa to? Wah, sing, ngana awak kena. Eh, lucu aja warnan gelasnya ngelah gelas dunia. Eh, dunia to dunia, dunia sing jani dunia. Sebelumnya, Cuk, sebelumnya. Oh, sebelumnya dunia mendagang, Cuk. Eh, rabin kakiang to dunia. Ya, sing nawang apa? Malu-maluin lebu undang mai. Nawang nyé undang mai. Nyé. Nyé. Jadi cang beda kunci. Iya, anu undang sing. Nyé. Dunia. Cang. Mbok Ristia ada. Nyé. Ristia. Kurang nih beracuk. Hah? Oh, beracuk kurang. Mana? Oh, pantes tuni yo kéto yo i cedok ngomong, "Hei, Cuk," kéto. "Hei, hei," kéto. Bener. Halo. Coba Mbok Ristia pengantin baru koné dini. Oh, pengantin baru ya? Uli asli uli di Pelagan. Yo. Pelagan. Pelagan. Oh, Pelagan di Pengkola to sah. Pelagan. To mecah Pelagan mana Di Pelagan di Denpasar. Hah? Eh, dija. Pekang to sing. Iya, Bang. Pelagan to Badung apa Denpasar? Badung lah. Oh, Denpasar, mok ki ngora Denpasar, di sing nawang apa aja nuli Denpasar. Ijo ada Pelagan Denpasar, mok. Han. Iya, jelas sing nawang Pelagan. Oh, sing Pelagan lenga. Nggih. Cang sing nawang Pelagan di Pagan. Oh, di Pagan, sing nawang apa? Di Jang. Oh, sing uli kéto. Eh, Pagan to, Pagan di Sumerta, mok. Pagan, Sumerta, mok. Sumerta. Penatih sih. Wah, selamat. Oh, nih. Kéné beci tungkul medagang, Cuk. Ya. Benehan tuké. Benehan kenala ajak semeton Denpasar. Awak ki buman kenala ajak semeton Negara nganten mai. Kok kowe bisa ke sini, Cuk, nganten, Cuk? Karena cucu ajak ibracuk. Ya. Sangkal tadi nganten mai. Ya. Eh, bracuk ke pinter kali nyari istri. Cuk, cuk, kata ya. Oh, cuk, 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 itu ke, itu ke, ya, cuk, cuk, cuk. Pedalem moknya dan Mbok Ristia. Pedalem Mbok Ristia nganten mai. Aduh. Berpikir keras. Aduh, gitu. Mentung meset sirahné puruh. Sing nak mula to yang karya misi to. Tapi oh, kadang ya puruh, kadang pas ngawai cuk-cuk aja beracun. Sing gitu. Beli Bracuk pinter mencari calon istri. Eh, calon istri, istri. Adi gitu. Oh, coba tepuk. Mbok nyén? Mbok Ristia, apa lu mau takon buat lu ngamah bantal. Eh, bener yén sesama uli Denpasar to nawang, awak ki sesama Negara bu kenal dini. Nyé, sombong, eh. Né maro aéng banjar awak né di Negara. Aéng to ingin. Di Negara. Serem, serem, aéng, aéng, serem. Aéng to arti hebat, hebat, hebat. Oh, hebat. Oh, yang di Negara aéng hebat. Hebat. Aéng. Aéng, oh, aéng. Yén cang orang sing to baru gitu. Nggih. Aéng, aéng. Aéng to aéng. Sing yang cicing tabrak motor, maro aéng, aéng, aéng. Terus sing yang di Negara sing gitu. Man? Kan ada cicing, jedar. Kéké to coba ngit, jedar. Ngit, jedar. Kenyal, kenyal. Oh, cicingé di Denpasar ngomong gitu ya. Kenyal, kenyal, kenyal. Aja aja di Negara nak lén munyin cicing cedak. Nggih. Gablak, kiang, kiang, kiang gitu. Cicing paling kelih to. Rabin tuniang. Sing. Nih, yén ané di Negara to awak bu kenala bisa. Nyén. Nyén kenalan? Awak. Oh, awak ci kenalan sing liman ci ya. Kéné ci kenalan. Bu busa orahin awak to saya. Oh, gitu. Né sing ngerti apa bu lelima sama selo. To bu bang. Jangan selo metambu situ. Aja. To nawang to ané banjar awak di Negara. Yo kan Luh Eka ada di Negara. Nyén aja banjar si mai gitu. Sing banjara to. Né awak, né yo di samping. Yo di samping apa dia to? Oh, tetangga. Ah, tetangga. Pisaga. Ah, to, patuh to. Yén si awak banjara ada. Oh, banjara. Oh, di Negara Mbok Luh Eka ada. Bayang dini. Mai berubah. Nyén. Bu Christine. Nyén adané? Bu Christine. Misi Ronaldo. To Christian to lengah. Sep, sep rambuan. Né harus sing kenalnya, uli Denpasar. Ajahan. Kenal aku tuh. Wénten sané saking Bangli. Oh, sing ada. Sorry lu nah. Aduh, jak dadua dini bo mana awak kenalan. Nih, coba penari. Saking Bangli aja ragané. Oh kan? Adi bang kati rebut sabang kawa gini. Oh kan nih, di Bangli nak buduh-buduh. Duh ya. Buduh-buduh kayaknya masa cie. Uli adian gumi gitu jelé. Adi ya? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Ini gedé sih. Eh, Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Siapa? Masa artin Bangli? Bara. Siapa sih ngartiang gumen timpal? Non. Bangli nak luung artiné. Apa? Bangli. Bangli. Bang. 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 Bang begitu. Apa? Bang. Bang. Li. Bang, ayo apa gitu. Dina cuk cuk. Bapak berajuk aja. Bang to artiné merah. Li. Li to artiné liak. Ah, adi liak. Liak barang. Liak barang. Ngai gitu. Amah sing bisa. Kedini cai ngartiang gumi, cang apa artiang gumi Amah ra sing bisa, yén dini bagus ada buruan. Buruan. Artinya serba cepat di sini tanggap. Oh, makanya uling duni sing bang ngetuh pergino apa tagih langsung bang. Marung ora ko kopi teko. Marung ora teh tenges bang. Ah, teh, teh, teh. Tenges. Nawang apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah, merah tentunya berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Hei. Awak. Bo sing perlu awak ngadénin langsung penabuh nawang. Enggak ada. Kita bukannya nak buduh di Bangli. Makanya dong ngubuh RSJ. Awak nak tempuh negara. No. Ngelik. Ro. Oh, hah? Adi ro. Eh, negara ga maluna yén ro nerega ya dada. Apa maluna? Ga. Oh, orang lah kalau dunia. Aja sing bisa mengeja nih, masa takonan iban uli jo, uli nerega. Negara, no. Delik. Adi yu ngorah. Awak lah gumi. No, cok sing ngakuin. Iban no gitu. Nyurang no. Iban. Oh, nah. Negara. Eh, nyurang, nyurang no. Eh, ceng, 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 ceng. Eh, wih, wih, topor den to. Wih, wih, nyet, gitu, gitu. Bun lah angkian. Negara. No. Ngelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Ngelik galak rengas. Oh, pantes jeneng ci cara barongsai kene. Barongsai tegas. Hah? Tegas nak negara ngomong celana agak goloha. Caplaga di penggola. Sandal ngengsut di pagaha. Cek ngah kena tabia. Tabia. Caruna iu bagus ge adan gumi. Denpasar. Den. Den. Nah, Dajo, Dajo. Den, Dajo. Pasar. Pekan. Denpasar. Dajan, pekan. Eh? Emang ni sing lah pekan? Ngelah pekan? Gedé pekan cai. Pekan apa? Kan Badung. Wah, si Badungé ngelah tuh sing cai. Baci ngidih pekan ke Badung cia. Bah. Aja, lele, lele ikan ubur. Ubur-ubur ikan lele. Bading. Ubur-ubur ikan lele. Apa artinya? Miskin le. Eleng ci bebang ide pekan jak Badungé dugané len mem ci pekan naé. Kan mem. Mendugané tuh berendam setengah badan pekan ci itu Yo, kayak panas dalam, panas dalam. Oh, panas dalam tuh. Si itu banjir tuh. Hah? Banjir, banjir. Bencana tuh banjir. Aku tahu anci kok. Kowe ngapain ke ikut kedek? Eh, aku ini ke kan dari Denpasar juga. Kedek dia juga. Si Dani nak budak di Tabanan, ini nak ngelah pasar Tabanan. Aja. Si tetep di Denpasar, di sing ngelah pekan Denpasar dia. Aja. Awak ge ngelah pekan negara. Jang di Bangli ngelah PKB. Apa tuh? Pasar Kidul Bangli. Oh, awak PN berarti. Apa? Pekan Negara. Oh, Denpasar. PB. Apa? Pekan Badung. Sebenarnya nak len artin gumin yo. Apa? Den Denpasar. Denpasar. Den. Den. Konden. Pasar. Peken. Denpasar. Konden lah peken. Masih statusnya nyilih aja. Ubur-ubur ikan silih. Apa? Silih sih. Ampun. Nah. Gedé beci malu. Nggih. Mani lewat gén ci ke Denpasar, lelep cang nasi. Bu Sengita, yo apa tuh lelep? Sing apa lelep? Tuh lelep, lelep. Lelebeng. Ya nu matah kuskusé lelebeng. Nih yé. Coba lelep bintang. Oh, leleba, leleba. Oh, leleba. Sing anu bener bahasa ni lelebeng, ni leleba. Bangli paling waras. Apa? Lelebang. Oh. Nah. Wén pesu buduh, wén pesu buduh. Eh, timpal buduh, timpal. Coba lelep cang nasi mara tawan cesan. Dijo ke leleba. Tukad eh. Tukad apa? Duh, kacang. Tukad apa? Tukad ban. Eh, nagih ngeleleba kalau tukad Badung. Sing ngelelebang timpal ké nyilih tukad ke Badung. Aja. Eh, ngelah nak pedidi, coy. Tukad pedidi ngelah. Ini tukad Badung mati lantas timpal. Kekengkena. Sana. Dijo. Sedro eh. Sedro apa? Adi ada jelema miskin kéné ya. Barang Badung habis dipinjam sama Denpasar. Nah, eh, cang orang Cina aja dua nah. Enggak. Eh, dingeh mani-mani baca dék sejarah, baca buku eh. Aja. Buku eh. Buku eh. Buku. Oh, buku, buku iwa eh. Sing, buku sejarah tuh baca dék, baca. Nah, sing bedék liu nah. Bu, bu, tawang kéto baca dah buku apa ci sing nawang, cang orang ci ajak dua aja nih. Siap. Apa siap? Siap, apa sih tawang? Dingah, dingah lah, dingah. Eh, kenapa jadi Denpasar tuh tidak mau apa adané Peken Badung di Denpasar ngoyong. Sétra Badung di Denpasar, Tukad Badung di Denpasar. Cang orang ci. Kenapa? Denpasarnya miskin. Sing kéto. Dahulunya Denpasar dan Badung itu menjadi satu. Bali, adanya pemekaran Bali, Totono harus memiliki yang namanya ibu kota. Dibuatkanlah ibu kota yang namanya Kota Madya, itu Denpasar. Tidak merubah yang namanya ikon-ikon apapun itu, sejarah-sejarah Badung Totono, apalagi nama-nama Badung tidak dirubah. Kenapa? Untuk menjaga yang namanya warisan leluhur. Kéto, cai. Awalnya dulu Badung jadi satu dengan Denpasar. Tapi setelah pemekaran, jadinya Denpasar tetap nyilih peken. Cai dong ngawalé, nah, kéto sejarah. Oke, terus ya. Dan dadi besik. Karena ingin menghargai yang namanya sejarah-sejarah leluhur, benar. Denpasar tidak merubah yang namanya Peken Badung, Tukad Badung, Sétra Badung. Untuk apa? Kenapa? Untuk melestarikan dan mencatat tonggak sejarah yang pernah ada. Benar. Oh, makanya nak di Denpasar tuh bersatu, bersatu. Bersatulah. Nah, Bang, mau menang, Bang. Gedé, gedé bungut. Nah, bersatu, bersatu ya. Bersatu. Karena dia biasaan bersatu nak Denpasar. Wah, ké lagi nggak tahu. Eh, titik nol kota Denpasar tuh di Puputeng. Apa? Puputeng. Puputeng apa? Tuh yang ngarap, gini dulu. Kan ogoh-ogoh biasanya viral tuh. Yang tahu ké? Marmer. Marmer, marmer, marmer. Ci nyaman, ci sing apal ben ci adan. Coba marmer, ada keduk. Keduk bikin ogoh-ogoh, weh, waktunya ogoh-ogohnya ampura nggak bisa pentas tuh. Tadi. Oh, sakit bangkiang. Iba-iba walek. Cang ja sing. Iba-iba walek sing sakit bangkiang dulu ah. Karena yus kenyel berpikir. Engkén. Adi nu awak kati jani nyilih peken sing. Boring sing nyilih. Oh, sing. Oh, nah, nah, nah. Nah, oh, bersatu. Bersatu ditu. Bersatu. Di Puputan. Di Puput. Puputan apa? Puput dan Pada zaman dahulu, Denpasar tidak merubah nama peken, Setra dan Tukad karena bersatu di Puputan Badung. Konyang bo resmi nyilih. Sing acara cang Tabanan. Dangin né ada madan Puputan Margarana. Aja ah. Jelas tuh. Yén di Bangli ada madan Puputan Penglipuran. Gugurnya Kapten Mudita di Penglipuran nyiramin tanah Bangli aji getih. Aja. Oh, yén cang yang penting kan ngelah puputan. Yén dia tuh lemur jam berado cing lah puput. Ya puput cing lah. Ya puputan lah. Puputan apa sing ada di negara puputan? Né sing nawang sejarah, mau Kristen orahin menjap yo. Di negara setiap nak ngelah yadnya ngaé puputan. Puputan apa? Puputan untuk Parama Santi gitu. Kadé nak apa? Nah, kepisi ngelah puputan, wah yang penting ngelah pasih. Cai Bangli ngelah pasih. Ih. Nggak punya. Apa tutur ke pasih laku? Setiap kelemahan ada kelebihan, setiap kelebihan ada kelemahan. Makanya itu lemah lebih peteng. Ya. Ai, bo lawan awak ngelah pasih, cai ngelah pasih. Cai ngelah pasih. Liu. Pasih apa? Pasih yeleh. Apa yeleh tuh? Yeleh. Yeleh. Tuh. Pas kedega basang. Uli kangin neked kauh di Jembrana di Negara pasih konyang. Oh, apa? Uli kangin neked kauh di Negara pasih. Di Negara uli kangin neked kauh pasih. Aja. Men cai jo ngoyong. Duur pasih kéné cara pelampung. Di pesisir maksud. Hah? Di pesisir. Wéh, maksud. Nah, mula kéto maksud, maksud kéto. Oh, sing di jalané ada pasih. Sing di pesisir. Ini film. Seng apa? Sing, sing. Tuh pasih di Negara aja seng. Sing, di Negara sing bisa ngora sing. Hah? Di Negara sing bisa ngora sing. Mendung. Contoh lengeh. Sing, kéto yén nak di Negara. Oh, cara nak Tiongkok. Oh, mula cara Cina ya. Siang, siang. Siang, siang. Makanya siang, siang, ini sing, sing jamnya. Ya, iwak sing ngelah pasih, misi mau alih. Sing ngelah pasih. Ya, aku kalau pasih banyak. Pasih apa? Apa itu namanya? Sanur. Bin. Padangkala. Bin. Semawang. Bin. Matahari terbit. Bin. Lebih. Ah, lebih Gianyar lah. Hah? Lebih tuh Gianyar lah. Kéné bu sing nawang apa? Enggak. Bo Gianyar bu lebih ngelah pasih nyén dadi ngakuin cang ngakuin. Oh, dadi kéto. Berarti cang ngelah pasih. Ya, lebih. Yé, bu cang ngakuin janji bareng. Aja. Ci kudu ngelah pasih. Bu. Ci kudu ngelah. Liu. Dese. Wah. Caleg ngidé-ngidé. Ngidé pasih kada. Nah, sing kéngkén. Nah, diapin cang sing ngelah pasih. Cang ngelah penampis. Apa tuh? Apa penampis tuh? Cang ngelah pembelaan. Oh. Pasih siapa misi? Yéh. Pasih siapa misi? Yéh. Yéh kan? Oh. Cang di Bangli ngelah masih sumber air yang namanya Danau Batur, danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO menjadi Geopark Batur. Cang tuh ngelah. Cai jak dua ngelah danu. Awak ngelah. Danu apa? Danu Berata. Ah, tu Tabanan ngelah. Tabanan apa ke Berata awak, Bang? Cara yo lebih, koné pun lebih ngelah pasih. Yo ngakuin, jani awak Danu Berata akuin malu, ah. Yo pang sing ngelah. Ci sing ngelah. Lah, danu apa? Danu tempe. Danu tempe. Danau tempe itu sing danu. Nggih. Itu sing danu. Apa? Lu ci ngomong-ngomongang danau tempe, nggih, lan. Bahaya. Ih, 5.000 sampai amil. Apa 5.000 sampai amil? Dugané cang liwat kemu bahaya. Nggih. Kan asal liwat di jalan Danau Tempe itu harus hati-hati. Hati-hati, nggih. Cang mah liwat kemu ke Tanjung melingep cang 50 ilang pisan. Ilang? Ilang 250. Maksudnya 250 melingep 250. Hah? Ugun tu awak man masih kemu di Danau Tempe. Hati-hati makanya, Ci. Cang gedé nang kayak. Apa dané 600 ilang pé cangé. Oh, né kéngkén. 600. Né. Melingep. Melingep kuda. 150 ilang. Né. Nang kaya. Nang kaya. Oh. Kuda telah. 600. Oh, awak ditu. Ugun né maan kemu. Tu buka Tanjung cet. Buin ngelingep, buin nang kaya. Ngeliling buin magenepa. Sing telah-telah pis. Adi bisa? Pis sing aba. Cing ji. Ada aja sing aba. Pis. Makanya dia mau ngawakin. Do dini saling édéngang kelebihan. Bisa-bisa orahin. Apa? Setiap kelemahan memiliki kelebihan. Benar. Setiap kelebihan memiliki kelemahan. Bagaimana caranya kita itu menyatukan kelemahan dan kelebihan agar dia apa tuh kayak biasa. Cai ja kena ci ke dukang. Artiné kéné, Kéngkén. Diastun ci uli Negara, ci uli Denpasar, Benar. cang uli Bangli, Oh. semetoné masyarakat Tabanan, Benar. sing dadi raga nyombongang daerah masing-masing. Pas. Ingat, Kéngkén. di balik kelebihan ada kekurangan, tapi marilah kita isi kekurangan itu dengan kelebihan yang kita punya. Oh, ada nak buduh di Negara? Eh, sih. Ah, bung, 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 bung. Tek, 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 tek. Gitu, artiné kéngkén carané raga pang raket menyama Bali. Benar. Nah, cara semetoné dini, Oh. ni penginutin sima dresta nak Bali. Benar. Apa artin Bali? Bali. B A L I. B A L I. Baat, aba, liu, isiné. Baat, aba, liu, isiné. Apa isin gumi Bali? Apa? B A L I. B A L I. Banten, adat, lelanguan, idep. Banten, adat, lelanguan. Ya. Ngudiang nak di Bali asal idep, di Bali madasar ban banten. Banten, kenapa? Banten, ban pinaka tatakan, ten ingaraning inget, panginget iraga ngarcenayang linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa, malantaran ban upakara banten. Ah, adat. Adat. Oh. Adat istiadat sima dresta desa kalapatra desa mawacara nak sing dadi patuhan. Adi gitu? Cang di Bangli ngelah dresta, semetoné dini di Buruan ngelah dresta. Nah. Kéngkén carané diastun melenan dresta iraga tapi tujuannya sama, memuja Ida Sang Hyang Widi. Lelanguan. Lelanguan ni hiburan. Oh. Ah, sangkal iraga asal nangon yadnya ngalih kadi madan hiburan tujuané nunas ica. Apa nunas ica? Nunas artiné ngidih, ica artiné kedék, pang prasida pakedék pakenyum semeton titiang sareng sami. Idep. Idep. Yén suba banten adat lelanguané majalan, Benar. ditu semeton titiang sareng sami madué idep sujati. Tuh. Yén raga ngayah masih ka Buruan, dasar ban Bali. Apa Bali? B A L I. Apa do? Baang amplop langsung idih. Eh, matan cie di pipis ya, Gen. Adi pipis. Aja, men to baang amplop langsung idih sing dadi gitu. Aduh, ngora pipis. Men? Nah, baang amplop langsung idih. Men tengah amplopé apa misi? Pis, jeneng. Nah, bu manu orang jabu Ristia kang ya, yén wénten yén sesari tunas gitu, yén ten wénten, nah, kan tia bu ke ketua. Singai, Gen. Oh, harus ikhlas, raga. Ikhlas, ada cang. Nah, diastun cang jojo uli Bangli mai. Benar. Jujur manten niki, Bapak Ibu sareng sami, mangkin di alun-alun Kota Bangli wénten acara besar. Saya tinggalkan acara di alun-alun Kota Bangli agar bisa hadir tengah-tengah masyarakat. Woi, luar biasa. Ini harus seken ikhlas. Hebat, Cilar. Gue bangga, cang, Cil. Cil, ampunang tepuk tangan. Eh, itu apa salah satu, mas, apa, apresiasi dari masyarakat Buruan. Sing, sing. Adi oros penyu. Sing, cang sing ngemang ida dané tepuk tangan. Adi? Dan perlu tepuk tangan. Penghargaan tuh. Sing. Adi? Kenapa cang sing ke Bangli? Kenapa? Karena di Bangli sing ada ngundang. Patuh. Apa koné ikhlas, ikhlas, patuh. Iya, yén cang nak tutur aja raraman cang gitu. Dé Galar, Hah? di pét pradé cai sukses dadi pragina. Kéngkén, bener. Kanggoanga cikin masyarakaté. Bener. Idah-idah ci ngaturang ayah kanti ka Buruan ci ngaturang ayah. Begitu. Da pesan akonang sesari sing dadi pamerih ada. Men apa? Kéné aja bapan cang. Di cing ngigelé kan cing ngantebang pejati. Bener. Nah, di tengah pejatiné, di bar baktiné to. Bener. Angkit nyuhé. Angkit. Oh, jemak né pesuang nyuhé. Oh, lebeng nyuh to berarti. Masih. Artinya jemak nyuhé. Jemak nyuh. Di betén nyuhé to ada pis bolong. Oh, pis bolong, pis bolong. Pis bolong ini betunas dadua cukup. Adi dadua kan biasa liu. Oh, jo dadua kan cukup. Adi ya. Ah, pinaka simbol akasa lan pertiwi. Atepang pis bolonge yen suba atep akasa lan pertiwine tumbuh sarwa prani, ditu cai lakar maan sari-sari kehidupan. Bagus kone. Dua kan lah. Mula keto fungsi pis bolong tuh. Ada fungsi lain. Oh, ada buin. Ada. Mula fungsi pis bolong dadua tuh no. Nunas pis bolong dadua. Benar. Tujuanne, tujuanne? Anggon neteh pipis atusane dasa. Pasing makeber. Tapi yen sing ada pipis atusan dasa itu sing masalah. Sing masalah. Sing masalah. Adi ya? Karena berdasarkan hati yang tulus ikhlas. Begitu. Cukup masih pipis bolong ini dadua nih. Anggo gena. Anggon neteh bukti transfer. Patuh. Ujung-ujungnya ternyata patuh sarwa prani hitangkara akasa pertiwi neteh satusa. Aduh ge, tapi nak mula raga tuh hati teko mai nak mula dasar ikhlas tawang. Aja. Raga teko mai apa? Apa? Tidak mencari yang namanya kemewahan. Benar. Tidak mencari yang namanya fasilitas. Oh. Apa nih alih? Apa alih? Keramahtamahan masyarakat buruan yang kita cari. Mani nyenawang le buruan, mai singgah gitu. Mani yen kempes ban dini, nulungin aja nyamuk buruan. Oh, ane paling sih malu nulunginnya. Nyen. Mbok Ristia. Adi gitu. Emput ban. Sing ngai gitu. Nah, jani mapan ada nih raga dini ngaturang ayah di menyeraka di jagat Kalingga. Mapan gumine lantas gerubuk. Ah, iya, gerubuk. Ya gerubuk tuh Calonarang. Yen gerubuk ditu benjam ngigel raga. Iya. Di Kediri di Patung tuh sah. Kediri Raja. Sing ngai gitu. Sing sing. Sing yen cek misi gerubuk tuh ulian warung dateng di Ah, warung dateng di irah. Warung walu nateng di irah. Aduh, yen jani sing. Itu cerita Calonarang. Jani di Raga memarekan dini di jagat Kalinggapura. Nah, Kalinggapura. Ngiring ngina kadi sapa margan Ida? Sang Raden Wiratantra. Raden Wiratantra. Wiratantra. Mapan dane lakar ngalih jodoh. Wuh, sayembara nih. Ah, ngadang sayembara kewala dane sing nyak ngoyong di sayembara itu. Adi gitu. Kaburlah beliau. Oh, menyamar. Ah. Apa menghilang? Dia menjadi CEO yang menyamar. Mencari batu giok. Ah. Galar cedok pondal. Weh, ini nih. Panitia. Nyene, nyene dong sing kena bon cai narka. Iya. Oh, Pak Tarko. Men sing kena bon cai i Tarko gitu. Cai Tarka, Tarka awan ci bang semunyi nah. Oh, cai, cai Tarka nih gitu. Itu cai Durma. Cai Durma niki apa cai Tarka? Kenal. Ya. Dong luung ci jak lu sebab, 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 sebab gitu. Sebab akibat apa? Eh, jangan sebab-sebab, eh. Beli seblak aja, Cuk. Enak kali, Cuk. Ya, cucuk tuh. Cucuk. Yen kal cuk-cuk ang cucuk. Oke dah. Kaki, kaki. Daripada keka-keka. Lebih baik kaki-kaki. Ih. Lar. Nyene. Adi awak-awakin ngeloe lar dok ndal, cara nak nawang ge. Ya mula sing kena bon cai narka, nyen kaden sini ajak cingurte. Oh, yen mbok kena metakon cang lo melengah aja nih. Iya, ke. Aja di lengah kita cai di. Aja. Wani cijak beno. Wani. Be beno kono. Ha, beno. Eh, kalau ke diseset baru gitu, eh, beno, beno. Bani cing aja gelah, Dok. Gelah nyene. Gelah beno, eh. Ditu baru ada Tanjung Beno. Itu beno. Tongos parkir kapalnya ditu. Aja. Kerem kapal sempiar ditu ada. Sempiar kapalnya. Kapal nih gede, kapal sempiar. Dia kapal pesiar. Ke satuan ci. Datu-datu. Nyene, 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 nyene. Sing jadelen Raden Wiratantra. Wah, Raden Wiratantra, anjir. Raden Wiratantra. Iya. Saya suka, saya suka. Maaf, Raden. Aja, Den. Den. Natra. Oi, Tra. Nyi keluar. Rang orta ajak adin Citratra. Inggih, inggih nunas ampura titiang Ratu Betara Déwa Agung lamakané natan madawuh ikal. Aduh, ngeling ci di. Dogén. Iya, pengiban ci. Apa sih ya? Inggih, inggih. Duh, batis jadi jadi lihat. Kadén nak kemapa? Kadén kerauha. Mau Widya Tantra jagi medal. Turun, Iratu duaning sampun panemaya kalah, Iratu dak kepacar turun. Mari kalah, siru. Pokok jangan hahaha gitu deh. Jeg asal cai nangkilin beneh, sing kain beneh. Wow, lah, ada nenek CEO. Dari dulu saya cari nenek. Ternyata nenek di sini. Ini adalah nenek CEO dari grup Zongwang. Aku dari Zongkatak, nenek. Alah, cedok ponal di tuna sayaga. Wah, inggih, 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 titiang nénten tuna sayaga, Ratu. Aja. Apa riwus sira tuan te angarang sekutang busana keperapuan. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Nerapati. Plong, plong, plong. Tuh gamelan Sriwijaya tuh lah kan. Ada. Hari yang mantap. Ya, Tirsa pamijilan Sida Raden Wira Tantara. Oh, Tanawani. Ya, paneriwa swarga. Wali cerakan irma keruang terini, angajap-ajap merwan di kandang sapu. Kebun. Wus angarang sebati kunang pusat keparapuan. Inggih, patut, patut, patut. Aku gelung candi rebah. Angin gelung candi rebah. Apa dong kiblat bahu? Pertameng dato. Mati-mati, mati mibah buang mabekang kering sing ringgit nuruan wani. Manting-anting sarwa mirah mampa, mampa dan saput ke geringsing. Lor, lor, lor. Eh, lu dia. Eh, dia, dia. Ayo nunaning pariyatna. Duh kapan titiang tuna yatna, tuna pariyatna, nyanggara sapamijilan. Lurus. Wah, misi ngeliot kita pada Nas Raja. Eh, Nas Raja. Nas Raja. Sorry, sorry. Prabu, Prabu. Ya. Tumben-tumben dadi raja, raja ngabus katik sate. Ke katik sate mik nih kedu. Oh, mik nih. Mik nih. Hei. Lah. Dok. Hei. Hei. Modal milu. Hei, hei, milu. Lah. Ya. Enak delem, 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 delem. Ya, dari kelawan sira. Tuan te kaya mangkin. Apa artinya? Apa artinya? Iya, cuma duduk nyamuk begini. Orang. Macam ngaji kedek aja saya malu. Karena sing nawang bu kedek, apa artinya? Deleng, deleng, deleng. Apa artinya? Boleh. Apa engke misalnya? Sampun, sampun. Sampun, sampun. Deleng, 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 ring kelawan ira sira Raden Wira Tantra kaya mangke. Sampun, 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 sampun. Luwih aja siapa katon ente? Oh, apa? Win melena ada pertanyaan. Luir karya siapa tuan tu gitu? Luir karya siapa tuan tu? Adi ben mabadeng metakon. Dia menahan ah. Siapa orang ci? Oh gitu, enggak. Kan dané matakon. Luir kaya siapé tuanta gitu. Siap kurungan tapi siap boiler gitu. Oh, siap kurungan tapi siap boiler. Dija ci manuduk nyama ke kéné. Ampura nu, sing kéto lengeh. Ning rai. Ci lemo belog, ci lengeh ngorin né cedok mara bener. Doleh, doleh waké cara nyén waké kéto artiné. Oh, kéto. Tuh. Luir kaya siapa kata di sini tuan, ya? Cari lumba-lumba. Lumba-lumba. Ada lumba-lumba kéné. Mana aku? Saya lumba-lumba. Apa dah? Cara kaku. Cara kaku. Luir mawibawa Ratu Dwagung. Luir mawibawa Ratu Dwagung. Dani cacat benong pangalu kan sing ngerti. Enak cedang nih, cedang nih, cedang nih, cedang nih. Wah, sing ada sedan, sing ada sedan. Terek, terek, kanggo, terek, kanggo. Sedanin to artiné cacadin. Oh, cacad. Enak cedang nih, cedang nih, belum. Cacadin cara lumba-lumba sing nyak. Cara kekua sing. Cara. Cara angsa, angsa. Cara angsa. Angsa. Wah, angsa. Sa. Sa, dua. Yeay. Angsa. Hei, kakak, jangan marah, kakak. Eh, koné tunda nyacadin, koné. Ci pelih, Jo. Orang nyaman, ci lelar. Eh, ci pelih. Iki cara. Coba. Eh, kan udah nyacadin. Oh. Jadi ci matakon balik. Kéngkén. Ring dija rarakang titiang. Oh, ngorahan, ah. Mengerti, ci? Sampun, sampun. Ah, gitu. Ring enak, cedang nih, cedang nih, cedang nih. Ring dija rerehang titiang. Yan amet maluan di tengah ing jelati, luir kaya siapa katon sira tuante. Oh, ing tengah ing jelati. Kadi tai. Ah, ini jelati, koné jelati kan jelati. Sing, jelati to pasih. Oh, di pasih. Ngorahan, ah. Ya sing ada wibawa nang bedik, cara di raja. Lagu tumén kéné. Ah, jaji ja, hargai nak raja bedik cai. Ampura, ampura. Yén reraan ring pasih. Eh, di pasih. Pasih. Luir kaya siapa katon dia tu? Luir kadi Sang Hyang Catur Muka. Ah, to di pempatané to. Luir kadi Sang Hyang Maung Pati. Ah, to di alas to. Luir Sang Hyang Widi Wasa. Ah, Bang, sepoa bu sing nawang awak. Sekadi Sang Hyang Baruna. Wah, Baruna, Baruna. Cara nyén? Baruna. Cara nyén? Baruna. Nyén? Baruna adi mak maat. Cara Sang Hyang Baruna. Sila Yukti. Ah, Sayawakti. Oh, Sulatri. Ah, Sayawakti. Sayawakti. Sila, Sayawakti. Yén sing inget tenggelah ci barakan sayang boleh tuni setut cempeleng ci. Aja. Apa aja? Eh, ini, ini. Dok. Nih. Enak, cedani, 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 cedani. Ampura nu dados lagi ribut nika kendané undué ini berpisah gitu. Do nak langah, untu dané langah. Yé. Langah. Eh, sané melinggih ring untu dané Gusti. Dané Radén Gusti Ayu. Napi itu? Sayu Helm. Eh, ci ajak madungan medem, ci. Radén Wira Trastu. Adi. Wira Chandra. Wira Chandra sing nawang apa? Wira Castra gitu ya bisa. Sing nawang apa? Wira Chandra, Cak. Oh, sané melinggih ring untu Radén Wira Chandra. Apa? Yén mirip né melinggih. Sang Hyang Sipasi. Adi. Misi sepasi gigi. Eh. Eh, eh, ora tuh. Ngawang ngomong. Ora tuh. Apa mawé gigin bena misi jarak? Napi tuh? Social distancing. Social distancing. Distancing. Eh, ci kena ci menang kalau penyalah ci. Apa mawé nang gigin bena misi jarak? Napi tuh? Jarak itu pang ada batas. Nggih. Batas pinaka né madan sepat siku-siku, patuh cara nak mayadnya. Yén suba ada yadnya gedé pasti ada masanakan pang ada jarak anggon géna. Dini baraga ngingkupang apa mirip sarana ané kuang patuh cara beneh. Mapan yén dadi pemimpin ing karsa sudulada ing madya mangun karsa tut puri ada yadnya. Oh. Di muka pemimpin maang né madan contoh tekén i panjak, di tengah-tengah pemimpin maang né madan semangat tekén i panjak, di duri pemimpin memberikan dorongan kepada masyarakat, pang bena dadi tetuladan, pang kéto nyén dadi pemimpin, cara pemimpin dini. Oh, sing nawang apa? Makanya yén cara pemimpin tuh harus kéto ing arsa, ing tulodo, ing nawang apa, cai? Sing artiné kéto. Nggih. Nyatuang gigi kan monto lantang. Luar, itu karena mawibawa. Nyé kadéné. Nyé. Radén. Radén nyé. Wira Sastra. Wira Tantra. Tantra. Ya. Ya. Ya namit mara wonten ing tungtung di giri. Luir siapa katon sira tuante? Wah, yén tungtungin giri. Ya. Mayang titiang Ra Gusti Aratu. Nyawa ngéné. Radén. Radén. Eh, awak gén nyawab. Yén rerehang ring tungtung giri. Ya. Dané Radén kadi tungtung sahur. Doh anomali adané lengah. Eh, lar mula luung sing ngelanyama. Tapi dulu. Ané besik lagas masaut. Ané besik kena ada dua. Kalau sor singgih basané benyah. Nah, mula jangin tuh kadi gigi misi. Nggih, titiang nyawis tu, titiang nyawis tu. Lah, ring dija rerehang tu? Ya, namit mara wonten ing kanan tungtung giri luir sekaya siapa katon sira. Bang Soko mau ke mana? Niki Bang Soko tuh. Ayo. Yén to sing lumba-lumba. Apa? Paus. Iya, nereng tungtungin giri kadi Sang Hyang Giripati, katoné nira luir kadi Sang Hyang Giripati mapalemah ring anggan Palungguh Iratu. Oh, wibawa. Wibawa. Aeng. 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 Oh. Aeng. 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 Aeng kéngkén kita. Oh, mungkin kuluk dua gitu. Dua tuh. Iya, aeng, aeng. Lah, lah, lah. Hei, ya. Ayo, udah ring pariana lah, enak kau iki begitu. Nggih, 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 nggih. Tiang seiring, tiang seiring, seiring. Hei. Napi, napi? Ya, lakone icedok. Apa kuanga? Baik. Si Bakti ngajak beno mesti. Bakti lu. Bakti. Nggih, lu. Yang mula nak subakti nyak sejajar kene jak raja, eh. Tegak sini. Enggak yang lu. Oh. Aja dulu. Hei, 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 jauh dulu. Raden ngelah tugas. Ampura dan. Ampura Ratu. Ampura. Lar. Jang du. Ci Bakti jak beno mesti. Bakti. Eh, Bakti negak. Lar. Ci Mudia. Bakti kono yang bakti. Cek. Gitu, tegak gitu. Oh, negak. Cak, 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 cak. Adi suak kayak itu. Oh, gitu kita anci. Nah, iya. Yen mula saja ci duweg ning madan kesenian Bali cara mengecak, ah. Jalan ini turutin beno mangko mando ngajak ciak lu. Nggih. Siap. Siap. Cak, cak. Cak, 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 cak. Eh, ci sing ngerti komando, ci. Lebih, eh. Lamun, Bu. Ci, misi keto, nepat. Oh, ah. Oh. Mau ngerti, Ci? Apa, apa tuh? Jumin. Bau. Cek, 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 cek. Sing ngerti komando, ci ya gelo né, beno komando, eh. Cak, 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 sekecap botol, sekecap botol, sekecap botol, ada botol lah, sekecap botol, botol lah, botol lah. Neno, neno, ada misi kecap ke botol gitu. Oh, urun. Cuk, cuk. Cuk, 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 kawan, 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 kawan. Ha, ha. Ada cara yoga ketawa. Do. Tiang tuh. Jani ya mulai ci bakti, bangun ci. Sing nyak bangun usut kedék tuh, baru bangun tuh. Kecak kumis ratu deh. Usut kéné. Set, set. Dia ci macam-macam, kumis yang bedik sama silim nih. Tuh kecak besik tuh. Coba yén seken ratu bisa masih ojaha cak awak, Pak. Wah, keles kumis. Keles. Coba yén ratu kayak apa dan wikan ojaha cak awak. Cek, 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 cek. Awak ngetes Ratu Dwagung. Nah. Coba, garé. Engkén, engkén, engkén. Cang bisa to kada cisik. Nah, coba. Banci bisa, bangun nih, banci, bangun nih, banci. Engkén, caci, engkén. Engkén, engkén, engkén. Alih posisi, alih posisi. Jangan tak buduh, jangan tak buduh. Ci, orang ci sing bisa. Tuh lipi ngamah kéné bojok. Dah berapa? Terus. Dawa kalih sampun. Sing diapus nih. Main lagi baju lah. Dok, nol. Dong. Mainang koné, mainang, mainang, mainang. Napi, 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 napi. Mainang, mainang. Mainang, mainang. Pang Pak aja nih. Nak pareka dia harus Pak. Harus Pak. Oh gitu. Ayo coba kita joh nih Bang Cidik, joh nih Bang Cidik. Oh, milu mainang. Mainang. Eh, kata citos sih, sing. Eh, dia macam dot. Bayar utang mara undor. Jeneng ci, oh, yén suba nyak kéné suprapti para panjak bena kan demen ati. Bener. Apa né mawinan? Napi kané makawinan? Ih, sing jadelen yén bena dadi pemimpin. Bener. Sing ngoyong ke di duur gejer-gejer kéwala tuun masih ke masyarakat. Betul. Oh, tingalin yén bena dadi para patih, dan bena dadi né madan Prabu. Betul. Betul. Idang ningalin yén ada tepuk ci dini ibu-ibu né. Oh. Jin. Ni nyelek jin tu. Sini kita gitu satuan dia. Udah sekat ya, cek gitu. Awak, hai. gitu. Kenapa yén cara jani adané yadnya kéné demenang nak mabalih bondrés hiburan to mapunduh negak. Nah, napi bisa mapunduh to? Ada suksemané. Napi suksemané? Mapan gaya makaengané melénan. Gaya makaengan. Oh, yén anak-anak, bener dadi pemimpin mengamati anak-anak mapunduh peturuk anak-anak. Ah, anak-anak punduh anak-anak. Ané bajang-bajang mapunduh peturuk bajang-bajang. Mapunduh bajang-bajang. Yén ibu-ibu mapunduh peturuk ibu-ibu. Nah, adi nyak mapunduh kéné to. Ih, gaya makaengané melénan, Lar. Contoh? Yén anak-anak makaengané seputaran masuk. Contoh? Males banget sekolah besok, no. Ah, apa bé cara bener ling di Kodia gitu, Bu? Kéngkén gitu. Kli males sekali diajar sama gurunya ini, Ci. Ah, gitu. Oh, berarti saking Denpasar. Kok kayak nggak bilang, Cok? Ya, itu, Cok, Cok, itu sana dah. Biar nyetrum. Berarti patuh sing lah peken nih. Eh, dia ngawak. Ci, orangnya sing ngelah peken busan. Gitu. Jelema belog, mai muruk. Eh, jelema Bangli, Ci. Eh, gitu, gitu. Ci mengalihkan isu, ajak dua ada nak cenik lewat, nak cenik ketaraan, Ci, Ci jelema uling Bangli. Ci jelema uling di Ci Negara. Negara. Dah ngawang-ngawang jak gumi Denpasar, eh. Ya diastun. Oh, bungut yang tuh. Ci jokin ake gede. Mara ngelah peken Badung besik aéng ban cing walék ling duni dingeh bener di duri. Ada tuh. Di Denpasar gumi sugih, sugih. Patuh cara semetoné dini di buruan. Buruan. Yén sama gumi sugih maciri peskan kan mengkhusus. Mengkhusus ingin. Yé ada madan pasar burung khusus ngadep burung. Burung. Ada pasar ketapian khusus ngadep tapé dan olahan singkong. Singkong. Ada pasar Batu Kandik khusus ngadep biu. Kéto yén sugih jelema Denpasar nah. Sing cocok to. Nah, lu ibu malu-malu tepuk tangan. Sabar, sabar, sing cocok to. Sing cocok to. Dija sing cocok, gumi sugih, gumi mengkhusus. Oh. Pasar burung. Pasar burung ada khusus ngadep burung. Pasar ketapian. Khusus ngadep tapé dan olahan singkong. Pasar Batu Kandik. Khusus ngadep biu, kéto sugih gumin kaka. Sing cocok. Yang pasar Batu Kandik bener batu aja kandik adep, adi bisa biu adep. Lawan tuh. Lawan, ci lawan, lawan. Ada biu batu jak biu kandik gitu. Maksudnya? Men Batu Kandik kono ngadep biu, berarti biu batu jak biu kandik ada. Sing mengkhusus to makan bener ngidang nuturin cara tuni. Yén anak-anak mengkhusus kéto keluh kesah nih. Oh. Seputaran sekolah. Oh, yén ané bajang-bajang, apa bin ibu-ibu muda lén. Napi yén ibu-ibu éngkén? Yén ibu-ibu muda ané bajang-bajang lén keluh kesah ngo. Napi? Skincare Kak Yon nggak promo lagi loh. Ah. Tapi yén ibu-ibu dini demen nganggo skincare Kak Yon diolas The Swoon. Adi kénten tuh. Bukan tiang meremehkan barang orang ten karena mémén anu bener gitu. Éngkén tuh. Ih, dadi né madan permaisuri nganggo skincare. Pangénten? Harus nganggo skincare Kak Yon, sing maan Kak Yon kanggoang Dong Yon. Akhirnya makelo-kelo mémén bener dadi layon. Tuh wénten lah baru skincare. Apa? Minyoni wénten. Apa tuh? Yén ten wénten skincare bénjang screen guard anggén. Apa tuh? Screen guard pelindung HP niku. Pengkepal muka Ya. janten permaisuri. Cing awang-awang, ada bajang-bajang. Yén ibu-ibu mapunduh peturuk ibu-ibu. Apa mawinan ibu-ibu demen mapunduh? Kenapa? Karena minimal yén nak ibu-ibu mapunduh ngajak telu negak. Adi jak telu deh. Konyang ngelah makna dan fungsinya masing-masing. Contoh? Pertama, beli takut. Si. Siapa ibu yang ci? Yén ibu-ibu, tipikal ibu-ibu pertama adalah ibu-ibu si pembawa cerita. Oh, wénten si pembawa cerita. Ah. Yang kedua? Yang kedua adalah pendengar yang baik. Oh, tukang ningehang. Ah, yang ketiga, Napi? Nak luh tukang kompor. Oh, berarti né nunjel-nunjel layon tuh. Sing, yén ada nak ngoda ya keluh kesah ibu-ibu lén. Si pembawa cerita agak nyentrik kan bin biasa. Ah. Yén ada ibu-ibu ngorta sampai cadik né ngemenékan. Bibih né nyebet, alis né makejitan fix tuh. Iya. Ngortang pisaga. Iya, dan gaya makaangané kéngkén. Kéngkén tuh. Émok mantun cang jumah sing nyak ngudiang. Hah? Ngaé panak bisa ngempu panak sing bisa ané parah mantun cang beli paket di TikTok Shop. Oh. Teka ba lantas nak luh fungsi keempat. Napi? Pembubar cerita. Adi? Né ortanga teka. Oh, mantun teka. Oh, ulian to bebeno dadi né madan apa dané? Apa dané? Raja, raja, raja. Raja. Sap dadi raja. Dadi raja. Kayang ka jani sing ngelah né madan permaisuri. Bah. Kéwala da cing sap. Mapan beno dini di Kalingga Pura nyén sing nawang. Yén ngortang masalah pis, pis bek di bank. Patut. Aja. Oh. Nyén lah. Nyén kan. Yén masalah pis beno sing kuangan pipis. Sugih. Arta brana sing kuangan kéwala. Jani ada kena beno ngaé né madan sayembara. Nggih. Dini né madan di Puri Kalingga sakéwala. Beno sing dot anak luh ané ada di Kalingga né miletin sayembara beno sing dot jak to. Nah niki bo ngujang ratu ngaé sayembara kuala yén bo ada nak teka kal masayembara ratu né sing nyak. Kan aneh itu. Iya. Sayembara itu di Kalingga yang untuk Ratu Pranda. Wira Tandra. Ijo Ratu Pranda. Apa mawinan beno ngaé sayembara kéwala sing dot ngajak nak luh kéto? Kenapa? Dados kénten. Mapan tresna ané mautama sing kal taén né mandang fisik, sing taén né mandang kedudukan, sing taén né mandang harta. Sawiréh konyang ané ngwiletin sayembara makejang dot dadi permaisuri paman né mandang kesugihan. Oh, mapan tresna ané sujati, dasaré né madan nyak pada nyak, dot pada dot, demen pada demen. Oh, kénten. Kéto masih yang ngardi putra sané suputra telu dasarné. Napi dasarné? Nyak pada nyak, dot pada dot, demen pada demen, astungkara suputra anak alit. Kéwala ci jani dadi parekan melahang nyén. Napi to? Ci suba ngantén. Suba. Ci suba ngantén. Kondén yang kedua. Nah, bo, bo, bo. Ci suba ngantén. Suba. Bo ngelah panak. Sampun. Bo. Yén jani beno ngorin, mapan beno bebesan ngajak lelangit, ya ngaé ko sané suputra, ngardi né madan pertisentana, melahang ngaé nang adan. Mapan ngadan nginutin né madan sesana sikap ya. Contohnya to? Yén ada dot ngelah panak pang setia ngajak nyama, setia ngajak timpal, setia ngajak semeton, bang adan. Napi? Yén bles lekad muani bang adan I Wayan Setiawan. Setiawan. Yén dot ngelah panak pang demen berbagi ngajak nyama, ngajak timpal, ngajak pasemetonan. Hah? Bles lekad muani bang ya adan. I Wayan Bagi. Si I Madé Darmawan. Darmawan. Yén dot ngelah panak pang semengan megaé, tengai megaé, peteng megaé, bles lekad muani bang adan. Sira? I Nyoman Karyawan. Oh, yén makita masih ngelah panak uli mara lahir sakit kati kelik, ada adan maksudnya. Nyén? Sariawan. Jeneng si ulian to nyén beno jani jalan. Mapan suba bek istri-istri né kemo né madan ngwiletin sayembara. Pada? Jalan jani silih bek pejalan né. Do laku né madan ke muka di duri laku. Oh. Ke taman-taman. Né bu maksud Ratu menyamar jadi CEO. Né dracin episode to niki. Lelo lelo leng. Kita perjalanan si tadi gitu. Iya. Kisah hidup beno itu. Berarti harus masiliban. Oh. I Ratu carané ngaé panak sampun uning. Suba. Carané ngemang adan panak sampun uning. Suba. Mana tu kau malah kurenan jak panak? Nggih. Ulian to beno ada sayembara kénkén ci. Dadi gugu munyi mara. Ni nutur ni selah ni no. Ci tuni munyi ci dini dadi gugu. Iya sih. Jadi jalan. Bang sing énggal kasep kamu né madan ke keamanan. Patut. Pasti ditu ada nak luh jegég Listo Ayu. Wah, patut. Pasti énggal kasep jalan ada bang. Sesuk maksud. Oh. Song song. Oh, itu sigap. Yo. Sing dadi urip ban belangan mata. Kénkén to? Konyang aja ke suba I Cedok suba melincer pondal suba ci ngudiang oyong. Aja. Kamu jalan kijo nih? Jalan ke tetaman nih. Masih dini tembus. Satuan nih. Apa mau jalan mai seret? Masih dini ngena. Satuan. Jalan balai banjar dadi taman. Hei kakak, kakak, temanmu itu gila sekali. Nggih, nggih. Jalan ada bang. Adi cai lari malam. Bus, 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 boleh, bus neked. Lar. Ya, Du. Dok. Dang. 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 Bener, munyi bener. Patut, Du. Ada nak geluk ini. Jadi gini carane. Ci ngajak geluk bang bena tugas. Ci natasin malu nyén sejatine. Bena kemesana ke malu. Oke, Dan. Ya. Ya, beda napi-napi, napi. Ya, bena main bin ci malu nakone. Nggih, siap. Nah, itu dah apa? Nggih, nggih. Eh, gak kija. Gak kija raja. Sinuan. Yo, raja nu ngalih sengkek jak kenci. Ada Cina peceki. Ternyata raja kita telah memberikan alamat. Aduh. Padahal kita disuruh ke taman. Iya, Kakak. Ini kita di kebun binatang. Kok bisa di kebun binatang, Kakak? Coba kau lihat di sana. Ada celeng dan juga kucing. Sombong san barongsai deh. Ya orang celeng jak kucit, ci celeng jak kucit berarti. Yeah, that's right. Brother. Karena biasanya batis betajo, kemudian gigi betajo. Kamu menyamar, mar di belakang, aku saja yang maju. Wih, jeneng tapaan ini. Maru ko perang bebungut ke darah masih malu, Bung. Jiwa patu bungutnya jelek, mai. Apalagi cai sing lah peken dija kapenain bungutnya. Aja, menin bungut di peken. Eh, kakak, kamu kenapa? Kok kamu engkong-engkong gitu? Kayak emplega. Halo, cewek. Eh, cewek. Cewek maksud saya, cewek. Cewek, bukan cewek. Ya. Ya, cewek. Aduh. Dari dulu. Dari dulu ya, Ken. Gini? Gini ya, Ken. Bodinya? Ikan bodi yang dong. Jajuli pang segang. Ikan dong. Puk, langsung uli bawang neked dija. Nggak gitu caranya. Ini cara jualan madu ya? Ah, pas. Kok tai, kok tahu? Kok tahu? Kok tahu? Iya, soalnya senyummu itu manis sekali. Oh, nak ngerayu. Keto dah cai cara jojo uli paksa, ci paksa, cai nasi. Nah, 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 bang buyung rayu nah. Hai cewek. Ya. Ibu kamu jualan madu ya? Ya, kok tahu? Iya, bodi kamu kayak kungkungan nyawan. Hai cowok. Iya. Bapak kamu jualan madu ya? Iya. Ijo jualan ke sing lah peken. Hei, kungkungan nyawa. Salah, salah. Barongsai nih. Cewek. Eh, cowok. Oh, ibarat, ibarat, oh, ibarat. Sing, i timur, i timur. Eh, cewek. Eh, cowok. Adi cara spritus semprot cicing. Apa deh? Oh, spritus semprot cicing. Eh, sing awak apa deh? Man. Cicingnya semprot spritus. Ah, cicingnya semprot cicing. Eh, cewek. Eh, cowok. Bapak kamu nelayan. Mati, mau mati. Asap. Nenek kamu nelayan ya? Kok tahu? Iya, karena kamu selalu memancing hatiku untuk merayumu. Sing nen lu, nen lu. Bapak nyi bo mati. Mati. Busan nenek takonan juga. Adi malunan bapaknya ke nenek nyi mati dia. Oh, nenek, nenek ya kan CEO. Di grup semua. Oke. Iya. Pemegang kultivasi. Au. Oh. Yen bapak iya bulan. Apa? Di dalam gae. Dalam apa? Dalam puri. Hei cewek. Asal jelek, ci, setut. Nenek kamu nelayan ya? Ya, kok tahu? Wah, pantesan bodimu kayak jukung. Nah, gitu aja ya. Sing gitu cara ngerayu. Iya. Ini cara ngerayu. Oke. Ai cowok. Sabar, sabar, sabar. Nak buduh-buduhan lagut lah rayu. Kok kengken jet nek kene ngono pikir. Enak yo sopan, artin sopan. Coba aja sopan yo, coba. Sopan santun. Oh, sopan santun. Bali toro sopan santun. Ajain yo sopan santun. Iya, nih rago mau kenalan jak nak muani. Oh. Halo cowok, siapa nama? Oh, sopan santun ya coba. Win. Om Swastiastu. Nah, nang tukar pok cai sapa ditu cang dini. Ada awak likas cén. Apa? Coba ajarin sopan santun. Ketemu ja anak lén. Om Swastiastu. Awalnya dia adalah pemegang kultivasi tingkat 7. Tapi setelah lato-latonya encak, dia menjadi... Nah, buduh jangan tanya mana awak. Apa nak buduh? Sekarang aja nih. Ayo, cowok. Iya. Hai, cewek. Kita sih jangan ngerayu. Gimana? Eh, cowok. Iya. Kalau kamu jadi pacarku, kamu tak ajak melali ke Bedugul. Woi, Begudul. Eh, Bedugul. Kita negak Vespa bersama sambilan megelut. Oh, jangan saja. Sudung kongkok kena. Kan Vespa kita berjalan. Kongkok, kongkok, kongkok. Sambilan negak Vespa raga menék ke duur gunungé. Engkek, engkek, engkek. Neked di duur gunungé nepukin pemandangan di betén. Wow, indah sekali. Indah sekali. Ketika beli ngeliling ke bawah. Oh. Tiang akan katakan beli. Apa? Amore ngacin dia. Kéto cara ngerayu. Kenapa? Cai. Eh, nak awak rayu adi cai ulung. Nak awak rayu, awak rayu. Dia nyelegedak ditu. Eh, cowok. Kan tadi kamu udah mewakili aku. Kamu beli keplek keplek. Aku terus bilang, "Mamiun." Mamuin. Oh, Mamuin. Kamu itu nggak bisa so sweet. Gini tahu biar so sweet. Eh, nah aku nyelelek. So, ternyata dini lewat. Eh, kamu jangan kedé-kedé, nanti lagi tak Om Swastiastuin lagi kamu. Mana jalan? Mana jalan ini? Cewek, kamu tahu nggak perasaan temanku itu? Gimana, cowok? Sakit banget pasti itu. Sakit ya, Dok, ya? Nak. Oh, nak, itu nak. Nak, begitu. Nak, adik mangut, nak. Nak mangut dan ya, itu nak, nak. Hei, ini baru rayuan yang maut yang akan aku keluarkan. Eh, kayaknya nanti habis ini aku mau pijit ya. Aduh, aduh. Nyal. Ada mbah dukun sedang ngobatin pasiennya. Asik. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambel, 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 sambel komat kamit mulut mbah dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Adi cerit, adi kata. Bener, Bang. Iki sing Kakanda. Kakanda. Kumismu mulai kecung sekali. Gedé naik, gedé naik. Jong iban. Jadi pokok. Eh, jelema gegian ini. Eh, Dok, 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 Dok. Nggak gitu, tadi kan gini. Capek aku kan nungguin ke gitu. Habis itu aku maunya gini, ternyata lewat di sini ke buka piuk aku jadinya. Eh, lah, nah, dong sing pragat benci apa lin tu ni? Tuh gara-gara cedok membelejuk. Sini kamu lagi. Iya, ngalih, ngalih nak muani deh bagus ni kini, alih nang udang enam kali sasuan ke kini ke luar. Dek, dek, remuk. Jani budin adine persis cara celeng Bali. Cara celeng Bali, yo. Adi tu sing cara céléng Bali. Oh, ini nak tuh. Cara apa, Lar? Adi percis cara babi. Yén ada sesubru. Rikala lu berjuang lah kan. Caya nak. Dija né ci ada bisa ngajiang nak luh. Mengké cara lu? Yang ngawang-ngawang ké ampura ké. Niki nak parekan beli jak dua nak mula gitu. Iya, dia nak alih sing parekan. Bisa sing ci menghargai seorang wanita. Ci cara apa orang ci, cara céléng Bali? Aja. Ci apa orang ci? Cara widyadari. Cara widyadari. Widya babi gitu. Babi orang, tiang marah cara babi tiang orang, oh. Ampura ké. Nggih. Niki nak parekan tiang yén mamunyi nak saisan benar nih, Bang. Cabut, cabut. Saya benar gitu. Makasih tuh. Nggih, nggih sebenarnya nih, gua tawang ci jak dua. Eh, mai Rai, adi bapak. Iya, nanti susu bro. Dokter ini kayaknya ini bagus-bagus gitu, nak rayu dong, coba gedengin bang. Ané bagus-bagus, bagus itu belum tentu setia, Madé Rai. Aja kapur bagus ké. Hah? Sing bagus. Yé, dikit, yé, ini, tiang nak uling tuni kéné. Memperbaiki keturunan ya, dikit-dikit ini aja bungut petajo donyak nih. Eh, kamu memperbaiki keturunan, kalau sama saya memperbaiki kenaikan. Kamu naik, saya turun. Kamu turun, saya naik. Mata gosok, mata hilang, mata gosok, mata hilang. Yén né kéné juang ukuran apa pasti bagus, mawibawa, alep. Nih juang ukuran, nah. Bener aja nih juang aja. Nyaplir, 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 nyonyon cia. Nyonyon cia mau batik. Gék, mani sibuk? Nak sibuk? Silur, silur. Gék. Ci jeg selesan Cina ngalih sele. Cang jeg sing nyangka ada sekarang. Gék, jangan sedih ya. Besok sibuk. Sing apa pesek dia? Ah, ini kayaknya bawa apa? Ini tas mahal. Tas mahal, tas apa? Mahal. Coba pinjam. Malah nih tas mahal, Ci. Iya, tas. Di pondal lemu juga awak sih. Momone cantiknya kayaknya. Iya. Tasnya. Nah, ya, ini kan lebih jegég dari ini. Iya. Nal, Nal, main Nal. Tunggu dia songjet dibuka. Tar dulu, ini kresek bekas apa ya, kok punya bau kali ya? Tawang ci wadah apa tuh? Wadah apa? Wadah lengis gas. Eh, apa keplang dasi, Gék? Ya. Wow, sekarang dia berubah jadi liak ungu. Ini liak rasa caro. Iki dija manas-nasan kéné. Malah ngibo, eh. Adi cara durén. Oh, niki nak istri niki. Iya, Ui. Ini ratu basang sih dong. Dia bos keras tiba-tiba. Aduh. Eh, kan skenario-nya nggak isi keplok-keplok ini, cowok. Jani misi, jani misi. Jén basang. Ini. Ini jet. Hah? Songjet. Bukan. Apa? Songjet Q. Ini bukan songjit. Apa? Dalam bahasa Jepang, Oh. ini disebut dengan function. Pungsat gitu ya. Kakak, kakak. Kakak. Iya. Ini talinya. Kakak. Eh, mainan nasi, mainan, mainan nasi, mainan. Tenang, kakak, minisetku melendes. Eh, Ratu. Nak lagi, oh, ini, ini. Nak muda apa payah secara kéné, nak muda apa payah secara kéné. Aku akan mengikuti sayembara. Hah? Sayembara. Oh, milu sayembara. Eh, saya disleding. Eh, beler-beler raja ini. Saya disleding. Sampai ketes. Eh, kamu ini sungguh tega. Eh, jangan. Oh, ini Dewi Drupadi. Dewi, kamu teganya menelanjangi Dewi Drupadi. Tolong, Dewa Krishna. Aku ditelanjangi. Ini Dewa Krishna mang kain nih. Ini kain, kain, kain. Ini adanya manusia menyatu dengan alam nih. Dulu nggak, tegul, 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 tegul. Terima kasih, Dewi Krishna. Eh, apa tuh? Ya, tadi Dewa Krishna tuh harus Eh, Dewa, nanti ini berubah jadi karangan bunga. Eh, sini. Aku tidak juari. Ini kelihatan. Aku tidak pakai gitu. Eh, gimana caranya? Saya pinjam dulu. Awas. Kakak. Kakak, awas. Saya bilang, ayo lah, coba liwat lah. Saya bilang awas. Hei, kakak, awas. Ini anggon, ini anggon. Ini anggon, ini anggon. Seluk, seluk, seluk. Eh, itu lebih besar itu. Eh, adikku ini pakai. Oh ya, makasih, kakak. Adi cara nak mati. Sini, Kak. Eh, jangan. Kakak, jangan. Duh, raja datang lagi. Eh, kelihatan. Saya harus pura-pura. Dija ada nak luh kéto. Adi ada jelema luh benyah latih kéto. Oh, gék terus sejatiné sira niki? Aku gék Ica. Icanya? Ica B. Ica B. Kemudian ada tujuannya. Kemudian sing. Tadi keles kumis. Eh, bahkan tidak tengah mancing kan besi. Kumis asli ya, mah cabut. Asli lah. Dia nak kumis asli, cang minum cabut. Nih, lagu keles tuh. Nah, sini, sini. Duh, duh. Aku yang perbaiki. Jeneng cikir benin malu udah jeneng cangé benin, eh. Hei, kakak. Saya jadi ambil ragel. Apa? Ambil ragel. Kakak, ngepel, Kak. Ini udah mau selesai ini. Eh, ini dia. Ternyata saya ketemu kain saya. Iya, mana? Eh, kan udah malam nih, yuk, sebut yuk. Neng, nang, dong, neng, nong. Ning, nung, nang. Mari kita saksikan, inilah dia, Jegég Bagus Duta Jembrana. Dengan prestasi juara satu maling sandal tingkat banjar. Sudah meraih banyak sekali medali dan dia memiliki senyum yang sangat menawan. Main lagi, Jegég Bagus. Tidak mau saya. Jegég Bagus ya. Eh, jangan lagi ditelanjangi. Eh, Drupadi, tolong. Adi Drupadi, tolong dia. Eh, ini lagi melendes. Eh, jangan. Saya tidak mau. Eh. Eh, kuang dunya misi dadi lua-lua, eh. Adi benyah awak dada. Kakak, tolong saya. Tidak bisa, sakit perut aku. Jangan. Aku. Nah, mai jani kéné carané. Nggak, aku mau pergi dulu. Eh, jero, mai lu. Jero anak istri dados, sing dados, sing jang. Eh, jangan. Pang patuh ci nyama jak dua. Jangan, robek nanti. Eh, sut, sut. Eh, raja buang. Jangan. Kau, eh, kita ini mekatik sama. Ini raja buang, jadi ternyata ya ilo-ilo ling duni. Sing, apa mawinan beli kéto? Beli nak da nawang. Ngajin monto di Kalingga Pura ada sayembara. Tuh. Masih kan. Stop, stop, sini. Aku udah bawa sini. Cing, ini cing. Eh, rajanya itu kasar sekali. Masa aku diginiin, aku kan cewek. Eh, cicing, kamu di sini ngelem gitu deh. Kayak kenapa? Eh, cicing di sini. Terus saya ada lemone tetap nang besi. Jaba jam paling dekat sampun terbukti nggih semeton sareng sami nyak Bangli sing buduh. Eh, nak Bangli sing buduh. Oke, sombong aja nak Bangli. Ini buduh nak Negara, nak. Cik, cik. Eh, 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 yén mau kere-kene to kuris malu kulun sini. Eh, kain saya semua hilang. Saya pakai dus aja. Sudah aman. Oh, aman. Anti retak. Anti retak. Anti baja. Eh, buang sekali. Eh, sini. Dia nak cingai kedék nak eh, kumis cang ada jemelem eh. Jero, jero anak istri sareng kekalih. Tiang. Punapa tadi? Cing ngiring niki. Yén dados titiang uning dados mriki jeroné sareng kekalih wénten niki ring tamanan. Duaning titiang ngaryan sayembara mrika ring Kalingga Pura dados jeroné ten nguilatin. Salih ke tiang ke Kalingga Pura riki ke jero pokoknya pas ranting. Panganggo né kedang-kedang jero udah tiang mrika. Nggih. Babuin tiang sing pada-pada demen. Tawang Ratu. Tapi kenapa niki anak istri sareng kalih wénten riki? Tapi apa mawinan? Karena bayah. Sekat kecuningan. Yo. Lah. Ya, Du. Né bom maksud bener pandawang cia. Cia gedé. Pang cara patih. Patih Agung. Patih Agung apa bungutné mesti cagaan setip gitu. Meplui bungut cik kita lagi, Bu. Né bom maksud. Adi ada bungut knockdown gitu, Adi. Bungut ngerti. Cik. Besuut, besuut kan? Oh, begini suut. Ah, puput. Oh. Oh, né. Napi mawinan jero dang wilading sayembara. Lah, apa gaé buang raja, eh, kéné buang raja. Ternyata dia apa pun jak lalung nih kita aget raga sing kamu liwat. Oh. Iya, aku padahal kembang bintang di sini. Aku ini kembang bintang. Ya, aku kembang api. Oh, ci seken, ci kemilu masih sayembara. Sayembara. Oh, kemilu. Teras cai dong yo. Ah, jadi gelah medakon yang mula seken ci kemilu ting sayembara. Beda ring wanga depin gitu. Pocol jang. Jero anak lanang. Tiang. Sujatiné titiang nak wénten manah titiang miletang sayembara. Kemudian ini ngoyo. Sakémaon sakadi nika parilaksana kan tan cumpu tiang nyarengin. Oh, tenang. Tiang nak wénten samanah tiang nyarengin. Sawiréh niki adin tiang nak kari bajang genten. Kenapa rajan tiangé ngelalungin dejak dua? Kenapa? Karena betawa ia muani. Dia tidak pernah ingin memperkosa seorang wanita karena wanita dijunjung tinggi oleh sang raja. Iya, benar, Kakak. Mapan ada ketengan luung gumi uli anak lo jelék, gumi masih uli anak lo. Oh, benar, raga sing gudang-gudang uli. Tapi yang sing nyak nganten ulian sayembara. Sing pada tresna yang dadéné yang kéto. Oh. Iya nih Ratu ten nyak nganten ulian sayembara. Jeroné masih ten. Ten. Oh, ten napi? Yén jeroné ten nyak nganten sareng raja, tiang nyuang. Aduh, cija ngawag, ya. Yén nyak sareng tiang jeroné napi katagih? Polar, sentrat, dagdag. Ada cicéléng. Ya mula ya sing nyak. Nggih. Gaénang jadi ya pang nyak demen apa bener demen. Iya. That's right. Apa artinya? Senoa? Cuman cuma betul. Ya. Yén uling-uling bodiné lar. Raga Lempung magoléran beli ati tunjung pintu ingeting ngasadanayo beli ati. Tunjung biru. Melu wong yang munyiné Madé. Eh, da nyak lélor, mara gending monto da nyak lélor, bin, bin, bin. Mara gending monto langsung stroke ya. Aja. Mengenara. Kebudoh tuh. Gelung ya gelung agung, mabulontar ya iko duduk, patitis garuda mungguh, sekar sempol angin nyelagi, sekar sempol angin nyelagi, sandat kubah angin susur. Inga, inga, sadanayo, paliatin nunjung biru. Inga, inga, sadanayo, paliatin tunjung biru. Sekian pementasan dari Api Puun. Oh. Dugan Peken Badungé kebakaran kéné. Ileg, ileg, sadanayo. Ileg, ileg, sadanayo. Cing, udah ngejong-ngejong. Kakak, tolong saya. Saya kan sama-sama kakak. Eh, Raja, aku buta ini, Raja. Maaf sekali. Adi cing ngejoh, Lar. Tiang? Baik, adi cing ngejoh. Tiang ten nyak merebut sareng ratu. Oke. Duaning ratu ngarsang nak istri yén tiang paak jak ratu nyanan. Tiang nyak inutan ratu. Ya, saya helm nih. Yén bo ci ngerti lho. Nggih. Parekané pondal ijo lakuné. Dan uning ijo ada. Ilang, ilang. Eh, i pondal bo maan gaji, oh. Durung. Konenal. Wéh, bang gaji. Eh, aku nggak bisa kedak ini. Gimana, Kakak? Ambil gajinya apa enggak? Eh, ci sing maan gaji, kudang bulan ci sing maan gaji né? 16 hari. Main aja, bang gaji. So, dia tuh bisa ngerayu. Lajo. Pandawa, ya, itu nih beli dana, tiang numitis dadi parekan raja. Engandé amai. Eh, raja apa cara nak mapalian galo-galo ke gini? Beli bagus, teja beli ngerayu tiang, rayuan beliné gombal, ngaé tiang melayang-layang. Adi jegég, daja adi sumanang saya. Tresnan beli duaken adi, wantah adi jiwanan beliné. Layang-layang, makeber mangindang, nanging sayang, beada ngelahang. Tugasé ento. Tung, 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 sahur. Tepung terigu uyak cicing. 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 layang. Riku uyang cici. Berbaginda. Cici. Nanging sayang. Tepuk riku uyang cici. Ada gelang. Tepuk cici nguyat riku. Mabading, mabading. Tepuk cici nguyat riku. Mabading, mabading. Suud, suud. Layang-layang, jo luas ka puduk. Aduh sayang, pasang tiangé seduk. Patuh, patuh. Layang-layang. Jaja satu. Jaja satu. Sila, sila rong mriki, sing, sing, jo, jo. Sila, sila mriki. Transfer manten. Sing sila ring mriki pasti pegat-pegat ki. Transfer ki gaji, transfer. Orang zaman Cina, Dok. Lah, lah, sila ring mriki lantan. Mik tiang luung, kotor tiang seret. Adi? Tiang, napi? Mai, mai, mai. Ke satu jani seken, seken, jani seken. Yo, napi mawinan pang jero anak istri uning? Napi mawinan titiang nénten wénten ring koring purian, sawatine titiang ngadang madan sayembara. Tetujon titiang boya ja wénten tios mula ngrereh anak istri sané nénten milu madan sayembara, sané nénten minutin sayembara. Mula ngalih anak luh ané sing lakar Ngwiletin sayembara, karena sayembara itu pasti berdasarkan harta, tahta, dan kedudukan. Sing nyén ulian keneh ané sujati, duaning jero né sareng kekalih, sida kacunduk titiang riki ring tamanan. Mangkin jero né jaga pacang icén titiang bantang sayembara. Oh, sing perlu ngalih sayembara, kemo raja beteka mai. Iya bantang sayembara. Harus stop masih sing dadi lempas. Ingetan, yén mula las manah adi, kajodoh adi jak raja. Oh, kéto. Dadi raja, Rai. Dugase. Yo. Duaning jero né sampun wénten riki makakalih. Duaning bantang sayembara boya ja wénten tios. Duaning kekalih titiang dados né madan Prabu riki ring Kalingga. Kalinggapura. Bantang sayembara boya ja wénten tios. Yén titiang madué kekalih né madan bunga, niki jagi Nggih. Bunga kekalih nika boya ja wénten tios. Kapertama wénten titiang madué bunga kembang bintang. Nomor kalih wénten titiang madué bunga kembang sandang. Yén jeroné dados anak istri, bunga napi, sekar napi sané jaga pacang kaambil? Bang, dua pilihan, kembang bintang atau Wénten sekar kembang bintang, wénten taler sekar kembang sandat. Yén jeroné dados anak istri, kembang bintang sané kasumpangang, napi kembang sandaté sané kasumpangang? Kembang kempis saja. Itu basang tuh. Yén Rai bunga apa, Rai? Adi mai nak tiang, nak ngiring. Yén tiang pilih bunga sandat. Oh, bunga sandat. Bunga sandat. Yén lu misalnya jani bang beli bantang dadua. Ada wéh, bunga kembang jani. Bintang kalawan bunga sandat, ané cén jaga pacang kasumpangin jero anak istri. Ah! Ah! Ampun, ampun. Yén tiang dados nak istri, tiang niku milih kembang sepatu. Kembang bintang, kembang bintang tuh. Kembang bintang. Sing dingeh apa? Ampun, kembang bintang. Oh, Lar. Ya. Dini boraga ngidang ningalin nak luh ané luwih. Nggih. Ningalaning bang né madan bantang sayembara ada dua bunga kembang bintang apa bunga sandat. Nggih. Yén ada nak istri milih né madan awis né madan bunga kembang bintang. Nggih. Peciri nak luh, nak luh sing luwih. Nah. Karena kembang bintangnya hanya mekar jebos. Ya, cara nak lingsir ngorang. Kembang sing pacang, kembang bintang, sisin rurungipun mentik. Yang ngadokang gobong ranyap duaning sekar tanpa wengi. Kembang bintangé mentik di sisin rurungé. Saja bungan kembang bintangé ngranyam. Ngranyam mula. Mentik di sisin rurungé, sela genti anaké ngusud, sela genti anaké ngempok. Kéwala énggal ayu mapan bunga sing ngelah bo. Nggih, patut. Yén ngalih nak luh ané luwih, nak luh ané mautama. Nggih. Pastika milih né madan bunga kembang sandat. Milih ané madan sekar sandaté. Katiba sekar sandat, tuna gopo, tuna sandi. Akéh anaké nyaratang, kantun layu kasungkemin. Cara kembang sandaté. Saja. Diastun jelékan bena kebiasaan gobané. Saja. Kéwala liu anaké ané ngedotang mapan selayu-layuné nu maguna, selayu-layuné nu mabomiik. Oh, né pamaciri nak leluwih, nak luh ané mautama, sing carané nak luh ané leluhu. Melah ibu dadi nak bajang, kok ngerti, Ci? Sampun niku, Ratu. Melah. Yang du. Ini jadi jalan. Adi? Ya. Apa nadi subuh né madan prasida nyawis? Ayo, Ra. Sing buungan boné jani adi né kanampingin beli dadi né madan praméswari dini di jagat Kalingapura. Ayo nganten yuk. Apa? Nganten. Seken ya. Hei. Tadi aja pura-pura nggak mau ké, anjir. Ternyata kita kalah, Kakak. Mapan i déwa mending sebuah né madan nyidang menang sayembara, né jani jalan. Mawali né madan ka puri. Oh, matur ring linggih aji kelawan ring biang, mapan né madan paméswarin. Benda né suba ka madan kabakar. Nggih, patut. Yén buungan swayambara né ada ditu di puri. Nggih, patut, Ratu. Duaning sampun nemu gelang, masikian manah I Ratu sareng Ida Yari, durus mangkin ngraja danu, laksanayang upacara pawiwahané, sapisanan mapamit ring ajeng Ida Dané sareng sami. Inggih Ratu Ida Dané titiang sareng sami sané tresna asihin titiang. Lédang wantah kadi sapunika titiang prasida ngaturang lelangguan dumugi sida nglangunin kayun Ida Dané sareng sami. Yéning wénten iwang indik tata laksana, tata busana, tata wecanan titiang ten manut ring arsa, lédang mugi Ida Dané sareng sami ngampurayang sikian titiang duaning kariwi muda purun ngaturang ayah ring ajeng Ida Dané sareng sami. Maka warsaning atur titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi.